Why siya gitong pinaka-hero, no? Sa players ang Golden State Warriors, no? So mga kabanan, no, sa ato sa liga makutan diri sa ato nga pagpalagat ti pila pa lang ka minutos niyang 7 minutes, no? And 28 seconds, mga mas o menos 4 ka minutos sobra or marog sulod sa 5 minutos tayo, no? Ang first quarter, ang score 4 against 12. Oh, sige, i-ready na da Bombo Anton, no? Si Coach Leo Seralbo and Sanyok sa Puentabella. Mayo pa tong balita kay Sanyok sa Mexico kay iya tong mga bata-bata to tayo sa kwan sa Mexico to sa weightlifting. Nagkuha pa to sa Bulawan medalya. Taga Sambuanga man to. Singko basi man muning masunod gahi Dilin Diaz da. Oh. So, check tara karon na, no? Sa dede makaban sa ato sa ring mga kauturan. Sige, back in the ball game kita tayo. Yes. Oh, bula na ni sang kwan, no? Sang Buson Celtics. Sa siniya matinoon, no? So bago na to, no, naka-slam dunk si Draymond Green. Assist to tayo, tahom, no? Gahom. Tahom-tahom sang assist ni Kwanto. Game 3 and 4, 4 points sa subong. Ganado sa home court nila. Way pa 5 minutos, 4 nakapunto si Green. Baka-baka ka to, Toto Green, para nga maka-champion ka mo. No? Daw kwan gid siya subong, daw ganado gid siya, ganado gid siya, no? Nakahulid guro na siya gabi ay. So, are, balik na kita sinampang Bombo Pons, no? Okay, si Smart nagadala sa bola. Pasa sa kay Jaylen Brown. Jaylen Brown against Draymond Green to Tatum. Tatum pasa sa kay Horford. Horford balik sa kay Tatum. Tatum nagpenetrate, nag-turn around, balik sa gwa sa kay Horford. Nagpenetrate si Horford. Wala! Ay, sumunod, no? So, di malas kid, no? Rebound by Wiggins. So, Draymond Green. Balik sa kay Wiggins. No? Sa dede makabaran. Wiggins, nagpenetrate sa painted area. Buwa na sa rainbow territory kay Green. Pasa sa kay Thompson. Sa left quarter court, yung makabaran against Tatum. Thompson. Long jumper! Sulod! Grabe, no? Layo to tayo kali, no? Sulod yung makabaran. So 4 against 14, pulo ng abanse sang Warriors. Yes, Bombo Pons. Tatum to Horford. Horford 1-on-1 against Curry. Uy, wala magsulod. Ginokbo. Sulod. Kuha na lang, no? Pilit pag-layup ko ay sumunod iya Japon rebound, no? Kuha Japon ni Horford. Taas ang daan, Bombo Pons mo. So nagdugang na size 14 iya makabanan. Bula na sang Golden State Warriors. Jason Tatum against Jason Tatum, Klay Thompson against Tatum, gain screen na ni Lonnie, my corner referee makabanan offensive foul. Si Kevon Lonnie. Screenan to tayo Thompson para mabuhay 3, no? Meron tikloran niya si Kwan, si Tatum. Nataman. Kita sa referee, no? Ang imo nga dinaya to. Yes, okay. Bombo Bones bola sa Celtics. Tatum pasa sa kay Jaylen Brown, nagaboy 3, wala. Rebound Wiggins. Damo subong rebound si Wiggins ba? First 5 din sila, no? Wiggins, Tatum, Wiggins, Thompson. Haboy sa 3, why sumulod, no? Wiggins, rebound Tatum to Brown. Brown, din pakalmahan. Nagpenetrate against Kevon Lonnie. Wala pasahan sa kay Jaylen Brown. Gintira pero wala nag-shoot. Wiggins na po nakakuha sa bola sa Didri Makaban. No, why just sulod, no? Doon ginatsangaw ang Boston Celtics sumungaw. Halong, no? Thompson, haboy 3. Hey! Sulod, no, mga kabanan. Size against Jesus 7. Ganadong-ganado ang Warriors sa home court nila subong sa Chase Center sa San Francisco. Kung sino naman abansyo? Si Coach Oduka, sako lakat-lakat ya. Okay, Tatum against Lonnie. May pushing foul. Nagawan ko sa tani ni Lonnie. Maduwa na ning foul ni Juan. Maduwa na ning foul ni Lonnie. Duhay kay kasulod ato na idol, ma-foul out si Lonnie basi maigodala, no? Sulod, no? Wow. So kamot mo lang tong contact tay, pero di may art naman na. May art. Ano na? Sulod si Grant Williams. Williams. Ginbus lang niya si Tatum.
Daway performance ni Tom Sumungaw. Wanay, way Yeah. Kalma nay. Oh, sulod man si Kwan, si Si Peyton. Piton. Oh, sulod na si Gary Piton di second. The second. Okay, so inbound play. Jalen Brown. Oh, wala pa namito ng referee. Okay. In-adjust sa shot clock, no? Kay reset sa 0. So, sa 4 14. minutes and 52 seconds na bilin. Jalen Brown, nag-penetrate against Lonnie. Gin-drive. Ohoy! Ara! Tatlo naman foul daw, oh. Tatlo na ni. Oh. Oh. Masalig-saligan matani si Looney ni sa depensa tayo sa sentro, no? Oh. Rebound. Puti ho, ga-contact gisaya sa kay Kwan. Kontakit sa kay Lonnie. Oh. So, bonus shot. Jalen Brown. Uy! Umawas! Ano man nga nag-aawas eh. Rebound by Draymond Green, mga kabanan. Green, ha? To Kevon Loney. Balik sa kay Klay Thompson. Oh, okay, no? So, uy, nabuhay naman 3 sa Thompson. Why sumunod? Rebound, Horford. Horford to Smart. Smart ginalihop sa dalom. Oy, nagaw, jutay lang magaw. Balik sa kay Smart, nagaboy 3. Wala! Kabos naman, no? Ginapilit. Ari, daw ay sila depensa doon. Nadlock sila magsulod tayo. Oh, Stephen Curry, mga kabanan. Nagatara sa bola. Now, step back. Long two, wala sa mulod. Grant Williams to Jalen Brown. Jalen Brown against Lonnie. Si Smart nagsulod, wala. Uy, why gid dyan? Doon ginanibala si Ah, Subong, no? daw ginaratay sila Subong. Rebound by Kevon Loney. Ano na? Peyton has the ball yung mga kabanan against sa Grant Williams. Paitapasan kay Kevon Loney. Gingwa. No, ginsugat ni Thompson against Horford. Hoy, may whistle ng referee. Time out. Kita yung mga kabanan ang Boston Celtics. Yan daw, digit mo na. Mayo ni, no? Ang official score na ton, 8 ang Boston Celtics, 17 ang Golden State Warriors. So, Siyam puntos, no? Ang abansi. Siyam abansi, bubupons. Golden State Warriors, no? Sa nabilin sa niingang pila lang na? 4 minutes na lang ta? Yes, Para sa bubupons, first no? Quarter, perte, no? Do ginaratay subong ang kwanaw, ang Tanan nga gusto no. mga lay-up kag mga tira nila daw ay ginay sulunod. Kadamo gid sang ila mga haboy nga wala gid nagsulod bumbupons, no. Kasi malain nga signos anytime. Yeah, ang sabat mo na da, first quarter pa lang bumupos. Ara pa sa fourth quarter ang daganay fourth daganay, quarter. Sige so, lang, pasuta lang pasuta ng Warriors na. Ay ilang taon talaga ko sino ang hapuon abe. Yes, kay ko puyo na sila cross sa fourth quarter. Boston Celtics naman ning mamiran eh. O sige. Ari na ya, no? Pauna naton yang mga kabaran nga assist no sa kay Coach Leo Seralbo on the line. Coach, good morning. Bumupons, good morning. Mayong aga sa aton pagpalamati nga na nagasunod gid sa aton nga NBA Finals Game 5. Bumupons, ibili board gid subong ang Golden State consider home court. Pero kung nadumduman naton sang Game 1 nga upset sila sa Boston Celtics. Now, ang himuon lang sa Boston Celtics siling ko na ang balon sa nagliga nga para malutos nila ang Golden State Warriors kinahanglan pardiyahan gid nila maayo as much as possible i-double team team si Steph. Kay kung tan-aon iyang puntos ang nagliga da imagine 7 ka 3 points 3 times 7 21 na ina kag 43 puntos nakaangkong gid nga 43 puntos ang game 4 meaning na 50% ng total score iya gid ang halos pantayan ini siya kag kabay pa nga hindi niya masustener ang per second kag third kag pulakso sa quarter. So amo lang gini siya ang balantayan Clipson kag ang imon sa Boston nga step up gid sila bench player kinanglan mag-contribute din para nga madas nila ining crucial game nga game 5 bumupons. Okay, sige no. Sa first quarter pamalangkod sa no. Damo pa ni mga matabo no kay apat ini quarter ang ini nga game number 5. Balik ka ta kadugay coach. Good morning sa liwat. Sige, good morning liwat. Okay, sige ba kay double game kita mga kabanan sa Serie Matrion. Pwerte no nagabanaag sang gold dia mga kabanan nga yellow no. Dito tayo sa Chase Center sa San Francisco, California.
Alin sa Massachusetts, sakto, Silo naman to sa California tayo. Oh, kamusta ang imong mga fans sa likod mo da sa Chase Center? Okay lang sila da? Kaya lang tadi soganay ha, kaya lang tadi soganay. Okay lang. Kaya ti basi blakon. Do paborito mo ng gutok? Hindi. May social distancing kita sa mga bumbupons, no? Okay, sige. Depende sa gutok, no? Bumagani, no? So, sige, no? Balik kita dugay-dugay mga kabanan sa lima tinoon, no? Dari man sa to sa kapag pangalagat, ti perte, no? Hugot-hugot gitang bantay like kay Kari ni Smarto. Diya ka daw amuning namuntos ang kwan, natabla tayo na, no? Amuning namuntos sa game number 4. Oh, niya ko din sa either si Smart or si White, no? Ang gabantay sa iya tay. Yes, Imba possession. Carry. To sa kay Porter Japon, ha? To Jason Tatum. Uy, pwede magbantay kay Tatum si Al Horford man, no? Tatum sa gwa, no? Sa kay Peyton Tres, mga kabaran! Sulod, no? Nagainit man si Peyton sa segment noon. So, 8-20 ang score, bumbupons. 3 minutes and 30 seconds. Yes. Okay, Derek White to Jaylen Brown. Jaylen Brown for 2. Wala! Naalat sila subong. Rebound by Peyton, mga kabanan, to Draymond Green. Bola na sa Warriors. Ato na kay Porter, nabuya ng bola. Last touch. Nakatakwan sa tiil niya, na dribble sa tiil niya tayo. Hindi ka doko si Porter, Hindi kay no? kataas sa iya. Waya makuha ang bola. So, balik sa Boston ang bola. 8 man mo. Derek White against Curry to Smart nagpenetrate. Oy, ginbuyan yung bola. Yan bola, no? Mga kabanan, karon sa kay Gary Payton, mga kabanan. Ay, nabuyan man ang bola. Pero kasi may foul ni. Oo. Wala nang tiilya. Ganado na sa kay nakapasulod na sang Danteresio. First 3 points ni Gary Payton ni. Okay. Ay! Nagsampon Nagsambon ang tiilya. Delikado ni tayo mga amo ni ho. Diba? So may foul to, no? So first nga hamoy ni Peyton sulod, mga kabanan. 21, 8, 13 puntos na ang banse. So remaining time 2 minutes and 55 seconds. Father niya. Amaya na. Si Gary Payton. Senior Kung si Kuano sulod naman tayo, kadwa niya nga boy. O gani. 14 na nga banse sa Warriors. So mula sa Boston, si Derek White balik sa kay nagpinitit si Derek White. Hoy, Una to? black to ah. Black. So may supon naman ang pito sa referee sa Warriors. Matyagang ko tayo nislan nilang mga opisyal. Basi kung ginsaylo. Ang sa nagligan to, was ginsaylo di sa piyak. kay sa game 4 to, damo man to, abikwan ang referee pabor man black. Okay, sa paglantaw, tapos ko si Coach Leo, yes, hindi natural na nga tao, makasala. Isa na ko kaurungan ka magimatay ko, ikaw referee, no? Oo Kaurungan ka, blind, hindi mo Apan ba mahuyop doon ang pito? Insakto na bumbong. Ano ko ay pito kay bala, Paul, pwede ka na kasinggit niya mo sa unang inig man usog lang. Ano ni? Si Godala rin na sa salod, no? So, in turn play, Derek White to Pritchard. Uy! Stepping, dalan, violation. Si Pritchard. Si Pritchard? Kasulod niya palang buwa ng tilya. Sulod palang buwa na dayon. Bago lang siya nagsulod, pero buwa yung tilya. Ibang posisyon si Andre Godala. Sinong imbusan ni Godala? Si Porter Goro, no? Arapas Porter. Si Green Goro, no? Godala to Curry. So, gipalapit yung makababola. Nagkalakala, gintira na lang, no? Alang-alang na to, sulod pa. Nalansang na utso. Bola sa Boston. Derek White. To Tatum. Nagpenetrate man. Ginpilit. Pero nagsulod. Pero ay foul, no? Foul. May supon ang pito. Oy, kasi nagaboy na layo. Layo na dito yan. Pinaw. Rebound Pritchard. Against Paul Jordan. To Tatum, 1-on-1 against Gary Payton. Fadeaway shot! Yes! Tahom. Amo ni ang mga
kuan niya, box out lang tayo, no? Tapos matiyog siya, sulod gid, no? So 12-24 balik sa 12 abanse mga kabanan, no? Andre Iguodala. Iguodala hadlok sa bung madribble, no? Yata ni Japon ng bula ha. Why sa nagdribble? Teka taasan sa iya mo, no? Ari na, Wiggins. Mga kabagan Tatum sa perimeter shooting, sulod. Mga kabanan, no? Andrew Wiggins ba? Pila na ning puntos Andrew Wiggins sa mundo iya manitanan. 12-26 balik sa 14 ang abanse. 14. 1 minute and 19 seconds ang nabinin Bumbupon sa first quarter. Inbound play, Robert Williams to Derek White. Derek White against Gary Payton. Balik sa kay Williams. Pasas dalom sa kay Tatum. Ay, easy basket. Iya lang tanan, no? So anom ka puntos tanan iya gid ni, no? Tayo, no? Yes. Ang score ni Tatum, natawag ko 14-26 balik sa 12. Ang abanse ari na karon Iguodala to Stephen Curry. Curry, no? Sa perimeter area, nag-layup! Why sumulod? Tatum. Okon, Derek White balik sa kay Pritchard sa guwa. Nagaboy 3, wala. Rebound Robert Williams. Ay! Kasimple lang. Oy, gin 8-0 run naman sila, no? Sa Boston Celtics balik sa Warriors ang bola. Ya makabanan. Ano na, no? Jordan Poole nagboy 3 layo. Oy, why sumulod? Airball. Ano na, haboy naman ta kwan, plank. Nabadbad sila sa 14, ni mo na lang pulo, Tatum. Kalma lang si Tatum, ha. Tatum against Wiggins. 1-on-1. Against screen na ni Derek White. Pasa sa kay Pritchard. Pritchard nagaboy 3. Wala! Rebound Wiggins. Full o Japon, no? So rebound by Wiggins sa makabanan. Are karon ang bola sa kay Stephen Curry, no? Against Tatum. Perting ba? Oy, biningaan niya si Tatum. Reverse layup pero may foul. Makabanan against Andrew Robert Williams. Perting bantay sa kay Stephen Curry. Subong. Wiggins si Tatum sa iya tayo. No? Pero ato to si Williams, binungguan niya gid, no? Ano to? May call ko wala? Wala. Hoy. Sa board. Ti nagbalabag sa daw. Foul na saya. Ay, may supon. Are na. Hoy. Si Wiggins may foul against Robert Williams. Si Williams. Ay lasat kla. Teknika. Si Udoka. Ay. Udok, kay naglapaw sa tayo. Dapat hindi ka na niya maglapaw daw sa piyak na court. Correct na bla? Correct. Kay nagadiskurso sa guro. Way sa kabalong way sa kabalong lapaw na sa kwanda sa line. Hindi ka na maglapaw. Daw kalayo man. Amo na guro gireklamo niya daw kalayo man to kay Williams nga na foul pa naubos pang shot clock sang kwan sang Warriors. Tira niya lang to dayon mo kay bala nila dutay na lang ang kwan mo ang oras. Why Paul iset ang kwan ang shot clock sa 0.2 seconds, 0.2 microseconds. Reset. Okay, tiyarin, no? Pero why to technical? Why na? Ya kayuhan nyo Ambal ni Udoka, ni coach niya, kayuhan nyo Yan hindi amo na ng inyo subungaw. Pero galing sa game number 4, nagbenepisyo matong Boston sa pito to sa official to. Sa mga referee, no? Sila gito nakabenepisyo. Pero subong balos naman sila nakabenepisyo, pero Golden State daog. Algi sa time, tinagin dyan si Curry. Technical gito siya. Si Coach Udoka kay nakalapaw gito sa isang hindi matapasugtan. Si Wiggins subong ay sprinter sa Warriors, no? 6 points. Oy! Why sumulod, no? Ano ni ito? Ginsangaw man si Curry, Ila bola, pero dutay 0.2 microseconds ni.
kuha na niya pa, saboy na lang ni Dayon. Ang pawala lang haboy. Dapat si Curry na lang makuha sa ni, kaya haboy na Dayon. So pulo, no, nga bansi. Pulo nga bansi. Uy, Oy, may free throw gid gid siya. siya? May free throw gid siya, ano? Uy, why man? Oh, why man? Ay, kanugon. May free throw si Wiggins, may free throw man si Curry, pero Technical to wala Curry. gid siya ma-convert. Ang yung free throw ni Curry, technical foul. Ang yan ni Andrew Wiggins, atong na-foul sa Paul bala. Bisaya ni Robert Williams. Be, ari na, no? Second try ni Wiggins. Taon-taon mo sulod na. Okay, So, point two. 16-27. Oh. 11, no? Time na kita yung makabanan sa siringa matinion. So, end of first quarter. Sa nabakabar sa ato siringa makauturan. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 37 minutos na. Nakaligat sa takna kalas 9 sa aga. Official score 16 against 27. Abanse 11 ka puntos, no? Ang Golden State Warriors. Silang ko tayo ari si Wiggins. So, siyang pinaka down puntos. 7 points na siya, no? Si Andrew Wiggins. Si Curry 5 points, si Thompson Thompson, no? 5 points rin si Thompson, si Curry 4 points. Sa Boston naman niya, Jason Tatum, no? Ang nagapanguna 6 points. Tagapat-apat si Horford, si Smart, Jaylen Brown. Jaylen si Brown. Williams, Robert Williams 4, Jaylen Brown 4 man. Ha? So 11 puntos ni Avance, no? Ang Warriors, no? Ang posa na iba niya tay kada quarter, no? Namin Mera, niya isa kada quarter kaya ka challenging man. Kay Hindi ka na biayawan kaulat la Dali, sa apat. dali lang yan quarter, Blau. dali lang matapos ang isang quarter mo. Pagtapos sa quarter, tere, pusta naman tao. Kung sino lang yung mga bansit, daw ganun na yun. Plus no? may harap man na sila yung rektanay gid ya. Yes, so ang lemado subong tay Boston, Japan, no? Sa Villamonte to kay na may plus 6 to, no bro, utek na kasi bro Richard, no? Nga nagabiyahe mo subong sa iya nga taxi, no? Si bro Eroli Buon ba, ti siling niya ho. No? Sige daw Boston ko nung iya nga preference nga mga daog subong sa game number 5. Pero dito sa Sumag plus 3 to yung hatag plus 3 ang Golden State. Golden State ya. But depende ba, no? Oo. Kahit hindi man ni mag-yamar ang Boston kung wala nilang perde ang Warriors di sa game 1 mo. No, di ba? Sa game 1 bla nila. Amo gani? Hindi man ni magyamar subong. Tigali ka ano muna. Sige. Anyway, Ibalan mo ang iban na Bumbo Pons nagasunod sa talo bla. Daog per day. So amo naman na ang ilang ginakuan, di ba? Talo, progrwa mo talo ka sa kung ulihin. maperde ka ti talo Talo ka gid. Sige. Si Sir Nyox Portabellari na sa Pia Kalinya. Sir Nyox, good morning sa imo. Mexico ka pa Japan, sir. Good morning. Arin ako sa Los Angeles. Okay. Sa Mexico. Gatanaw ko sa Ampang, daw yamado kayo subungan Warriors, kay daw kabalugit sila, kinantanin nila nag-umong, kay hindi sila Crispo yung mapildi, kay hindi na ito pwede maliwat ang natabos ng first game. Hindi makumpiyansa ka, no? Kinantanin nag-untubong, dasuni, na naman lugar sa Boston. Kaya sa sa last game ang akong seleksyon, 7th game gini, kapuson gini, last game gini sa 7th game. Ang 7th game gini sa San Francisco. Hindi mo bababalik sa San Francisco. So ang pananaw ko sa nila hampang, basi nakuha nila aban si papaway-wayo nila si Curry, kasi sakito nila ni Jaylen Brown. Kung ano, pinakasita lang ang pang. Pahugo nila, hindi wala man na kapang, wala man na nag-atras si Curry alin sa wala, sakit mo na isang kanan. Hindi wala man na nabatyan, wala man na nag-adlog, mga 40 puntos na nagyapon. Kaya muna kasi hindi niya tao mo, sobra pa gani kung may Steve Jordan, ang hambal na disubog na balita. Ang iyang abilidad, hindi ba patayan, aswang ang habol sa basketball mo. So, pananaw ko, wala na ang kasubod talaga, rara na sumod. Pag papawayo nila, basi buta, kung kabansin ako, papawayo nila si Curry, si Stephen Curry, para inasumigit, silawan ba na yan, sa margot, kumbahon sa ilang lugar, may mo naman na nila. Pero hindi man sila yapon na kumpiyansa, pero ito sa first case, hindi na ito yung nadula na
Steve Kerr siguro ang coach na maglaglaro. Kasi kada game si Monggo, importante niya. Huwag na niya sa natagay, huwag na niya sa kumpiyansa. Ah. So, lamado dia ang Boston, ang Warrior. Oo. Lamado ka. Okay. Sige sir. Okay. Okay, sige. Oh, balik ka na kadugay guys, no? Sa sinema tinuon, no? So salamat kayo sa inyong responsibility kalina, notor kala na bo. No? Oh, So, second quarter na kita. Jordan Paul magababula sa Warriors to Klay Thompson against Pritchard. No, game palapit ang bola ay makabaran, no? Sa low post, gingwa, no? Sa kay ni Manhani, no? Wiggins sa boy tres. Wala sumunod. Ari si ni Manhana tayo nga. yes. Rebound, Derek White to Pritchard. Pritchard balik sa kay White. Screenan ni Robert Williams. Okay, nagpenetrate si White, wala. Nagaw ni Blika. Oh, Vigilica ni Manha sa rebound. Sino makabula naman sa Warriors, no? Ano na, no? Jordan Paul sa rebound territory. Pasa kay Draymond Green to ni Manha. Oh, bounce pasa kay Green. Yosing Nagaso ay sumunod. Rebound. Derek White to Tatum, nagaboy tres. Wala. Rebound, Jalen Brown. Pasa sa kay Williams sa dalom. Wala, tapal pero may foul. Lumumpat gid si Kwan, si Green. Oh, tumumbo si Green na landing sa kay Williams, so foul sa dayon. Ha? Okay. Sa Kwan naman tatay, no? Sa Biyernes. Biyernes. Biyernes naman ta, no? Alas 9 naman sa Biyernes. Oo. 10 minutes and 18 seconds na bilhin sa second quarter, Bombo Pons, no? So, may free throw si Robert Williams. Aha. Primero mahaboy, sulod! Hoy! 17, 27. Pulo na lang. Oh. Kung ma-shoot yan, itima single digit na lang ang abanse. Okay. Nami sa mag-free throw yan kay dala paning hawak, no? Dili, oras. Okay. Pero yaman ang pribileyo ya tayo. Yan na yan. Oh, may ang Okay, liog. ikadua. Pa. Sulod, mangyapon. Ang liog ya tayo may tato nga tsura niya. Throw yan, may kutip-kutip pa ng baba. Tiyog-tiyog pa na gani. Oh. Jordan Paul. Hey! Sulod sa Sulod, Ged, Andres. May kabantay sa iya. Oh, gin sulit niya gid, no? Sulit gid. Titong nagaw! Green! Oy, neto, sulod to tay. Basi ma-ball tending ba to? Foul to sa. Ginlagas niya gid si Green kay iti. Tauhay na gito. Idang kito yan ni Kwan. Oh, hindi lay-up man to, pero sulod na automatic. Oh. So, feeling ko lang, no? Kay ball tending na na, oh. Ay! Na block niya. Oh, nagawan sa ni Green. Perte nga lagas ni Kwan, no? Ay! Ay! Tani, oh. Oh, sila basi may foul lang niya. Oh. May foul din, no? tige na. So, ma-free throw si Draymond Green. Oh! Mayo pa si Green, sulod pa. Ay, free throw. Oh, 18-31. 13 puntos, no? Ang abanse sa Golden State Warriors. Bago lang sugod, ano? Ang second quarter, 5 points na, Toto Green. Mayong mudo niya subong. 50% ang field goal siya, oh. Uy, Okay, 2-4-2 sunod pa pa gid. siya, no? 2-4-2 pa sa kay Green. Okay, sulod pa gid. So, bulan sa Boston. 14 na banse tayo. 14 na? 18-32. Okay, bola ara kay Smart. Smart. Nagpenetrate si Smart. Pasa sa kay Derek White penetrate haboy sa kay Smart sa dalom. Nagpenetrate hanana nga pero nag-shoot. Uy, tabo. Hinana nga i-drop sa kay Robert Williams. Pero gin-shoot ya gali. Oh, sige, balik sa Warriors sa bola, no? Jordan Paul. Oh, pero exhibition na si Jordan Paul sa Bakabanan, no? Ginpasa naman sa kontra. Nagaw gid. Oh, White. Nagpenetrate si White pasa sa kay Smart. Pasa sa dalom sa kay White. Naghaboy tres. Wala. Nagdinungmog ang duha ka player. Again, tumba si Smart kasi si Paul. Oh, si Jordan Paul kag si Kwan. Smart. Si Smart.
Oh, tiyari silang duwa, nagpukutay gali silang duwa diya. Ginatiklo niya si Juan. Ginatiklo niya si Paul, ginahunos man siya ni Juan, ni Paul. Ginipit ni Paul ang kamot niya. Oh. So mula sa Boston, Smart to Tatum, to White to Tatum, nagaboy! Tadlong sulod Layo, gid! no? Pero dos lang to, no? Dos lang. Oh. So, 22-32, baka 14, dasig badbad din, pulo din. Pulo ba? na lang. Oh, sige, bula naman sa rin na, no? Kabaran. Thompson! Why sumunod, no? Sa perimeter shooting. Rebound, Smart against ni Manha. Nagpenetrate, ginbonggong lawas kang nag-shoot gid! Do ginakuraw mo naman tayo ang Warriors. Ginambala mo na mga wala. Wala. Tiguti wala na lang. Wala gid. Oh, di grabe, no? Back to back ka basket din daw na 6-0 run sila tay. No? Sa 14 puntos, simo na lang 8, no? Ang abanse sa Golden State Warriors. Dasig lang ba? Dasig lang. Daw ay ga-click ang aton nga boy sa Tresaw, ari-ari ta, no? Back to back to ni Smart, no? Grabe man Ang puntos switching nila Smart. ni Smart, mutong nami. Kay although nga taas ang nagabantay sa kay Smart, pero nakaya niya. Ginbungguan niya na eh, oh. Taas ka bantay siya kay Gabansi sa kay Smart. Hindi tagaan ligwa na yung ang mga point point guard na tay. Amo gani. No, tagaan na sila ligwa ya kay tiubra na nila ya create sa play mo. No, tagaan na sila ligwa ya tira na nila ya. No? Amo gani. So, tigin isang gamit bugo yang kaya. lawas ya. Oo. Gingamit yang lawas ya, ginbunggo ya. Para nga mag-idog ang isa, siya matras, may fidawi shot siya. Tiyo, amo So, na mga style na mga technique mo na mo. technique ko, ipikon mo da or kano mo na no, lituhon mo lang yung gabantay sa imo, abi niya ipasa mo, gali ka itira mo ya. Amo na mga intelligent player ina sila bubupon. Kaya mga championship na nibla tayo, Oh, mga kitaan tagi ni mga galaw nila di nga mga unbelievable. No? Amo gani. Kami sa what a shot. Grabe, no? Oh, sige, no? So, oy, nagligad lang to tayo, no? Sang Sabado, gamonitor gito si Attorney Jomax Ortiz, pagkato sa Salvador Benedicto, no? Sadyahan gisa sa Antonio Caberes, no? Okay. Mangkot ito niya na, no? Gito, si Tay Kalito, Boston, gimman to. Sa kundi, ga-cover na to sa Boston, ako sa Warriors. Yan, sa kay, nablang, hindi lang siling, duwa kita ya duwa ita team bla nami ya kay nagabayluhan na ibla no Boston kag Warriors sa mga kabanan. Sige, si Coach Leo Seralbo na rin no. Coach ano ni kay momentum ka abanse di kin mabadbad sa Boston although nga ti nag 6-0 run sila subong coach. Well, Bumbupons, medyo dominado nila ang first kag second quarter, no? However, wala pa takabalo kung sustain nila ini sa third sa support. Balantayan ang fourth quarter kay amo na da ang pinaka-crucial kay kung ang abansi, kung ikaw bala nga team na nagalagas na ginabansiyan, di more pag na nagapangabudlay ikaw nga malabot mo gid ang ila kag mapatas ang score. So balantayan ini ang mga players like Tatum kay do ang iyang performance ang game for daw siya do hina kag kaog gid siya ginasigahom nga si sini nga gin 5 but si min matyan niya gid Bumbupons para nga upset na ang Golden State Warriors. Sige sige coach. Balikan tanong kay Dugay coach. Sige Bumbupons. Okay, sige salamat gid no si Coach Leo Seralbo. Mga kabanan sa Sanimantinon, tayo may bisita, kadibla nga nag-sulod niya, inyo na lang na itsura nyo. So, nanon, sa yung gawa na tayo kapilit, sa yung manantaw sa Facebook Live ta, no? Hindi ka balo na gini sa Facebook Live, ga-cover lang kita, hindi kita cover lang tayo, no? hindi kita makapakita sa video. Kay base karo kun pati kita madula man din. I-mute kita na sa kwan sa Facebook. Okay lang i-mute pero kun dula, okay, black ka gid karon. Why kita? Sa wani sa sa wala na kay Chindi amo na. Si Sir Angelito Garde bla sir, no? Kung gusto mo ni maglantaw, okay lang. Kung di kay malantaw, pangita ka to sa nalantawan mo nga masatisfied ka. Why kami nagainganyo si mo malantaw kada, no? Huwag ka kabalo sa konsekwensya ang ipakita naman ang full video di karon ma-block kami di sa Facebook bo ikaw bala basi kung huwag ka basa-basa man no? Bakit na full game kita mga kabanan? Yes, Bumbupons, no? Ang kapasunod ng Warriors? Okay, ang bulas mo nga rin na sa Boston.
Saka Smart, balik sa kay Williams. Williams to Tatum. Tatum against Draymond Green. Ari na, nag-switching sila si Thompson ang nagabantay siya. Nagaboy, tres! Wala! Rebound by Payton, no? Sa mga kabaran to, Jordan Paul, mga kabaran. Paul, bounce pass sa kay Andrew Wiggins. Wiggins, balik sa kay Payton for 3! Why sumunod? Kanubo, nagkalakala. Williams to Derek White. Derek White to Smart. Smart, very smart. One-on-one, blind pass! Katahom sa blind pass sa kay Williams. Sulod yan, no? Mga kabaran, nabadbad na sila. Sa 32. Bola na sa Warriors. Jordan Paul to Draymond Green. Green. Tara sa kay Wiggins. Using the glass. Wala naman sa mulod. Sila naman na ginatsangaw subok. Rebound, Jaylen Brown. Brown to Tatum. Tatum balik sa kay Smart. Smart, ara naman. Blind pass naman. Balik sa kay Tatum. Tatum, balik sa kay Smart. Smart, nagaboy, tres! Wala! Sa mulod, no? Rebound by Andrew Wiggins sa mga kabaran. Bola na sa Warriors to Jordan Paul. Wise step kay Ray Sobong. No? To Thompson. Nagaboy, tres mga kabaran. Wise sa mulod. Rebound, Tatum. Si Tatum sumong nagadala sa bola. Gin-screen na ni Derek White. Pasa sa kay Derek White pero nagbunggo sa TL. Kickball. Ay na, sunod na si Curry kay si Porter. Punta na si Payton. Katahom sa blind pass ni Kuano. Nan. Why, ginbayaan niya ni Green nang iya nga sinamo talikuran niya. Ang pinggan niya nagtalikod sa pinggan niya tay. Okay, ano na, Horford. To on, ano to? Na ito. Thompson ka White. Si White kag si Thompson. Ginkalot gid ni White ang lunggan niya. Yan sakit ba? Okay, so 6 minutes and 40 seconds na bilin sa second quarter. 26 against 32. Anom na lang ang abanse. Inbound play. Derek White. To Horford. Pasas na lombo, perti ka taas. Side turnover ni. Pasaya kay Tatum, taas gid kayo. So, bao rin na, no? Inbound possession Stephen Curry. As the ball yung mga kabanan. Curry, pasa sa kay Jordan Paul. Balik sa kay Draymond Green. Oy, natumba si Green. No, sa din yung mga kabanan. Oy, nagaway naman. Hindi, nag-brown. Nag-foul din si Brown. Brown ka Green, puro color sa Crayola ni. Brown ka Green, nag-mix kla. Perdi ginang Brown. Natumba si Kwan mo. Si Draymond Green. Ang Brown. Nag-mix sila. Kung yata ni Brown, jump ball ni. Sige, ano na. Balik sa Warriors ang bola magkaba. Stephen Curry. 6 minutes and 15 seconds. Anom na lang abansi sa Warriors. Curry. To Jordan Paul. Aboy tres. Porter. Why sumunod? Rebound, Derek White. To Jaylen Brown, nagpenetrate, pero ginpasa sa gwa. To Smart. Smart to Horford. Horford to White. White, nagpenetrate naman si White. Pasa sa kay Tatum sa gwa. Nag-avoid tres. Wala! Sumunod, no? Grabe nga play. Yung mga kapanan. Uy, nalinagin. Doon na dula. Di na to. Okay. Si Gobe na tayo. Boy, solon! Ton, i-adjust bining akong ton nga, no? Leo kabiton ka daw nadula, Okay, bola na subong sa Boston. Si Derek White. Nag-turn around, balik sa kay Smart, nag-aboy sa Horford sa dalom. Nag-aboy, wala! Rebound. Rebound by Stephen Curry, mga kabanan. Curry, layo, aboy tres, Why man sumulod? Rebound, White to Jaylen Brown. Nag-penetrate, one-on-one against Green. Wala! Bola sang Warriors. Nano ni? Kasadya sang ila. Perti kadasig sang ang panganay bumbupols, no? Si. Running shot na ni Green Tide. Running shot niya. Ka-dribble sa dala tombo ka magtira, no? Si White man nagbantay siya. Sana na nakatiklod.
Ang green naman kag white nang inyong tranay. 8 points na subong. Kag ina green kag brown, oh. 8 points na siya. Ano na, bola sa ang Warriors, sa Stephen Curry against Tatum. Curry, naging pasa naman sa kontra, no? Ni Smart, no? Gumawa ang bola. Ani sa tunga pasa nga cut-in sa kay Gary Piton. Na-intercept. Ano naman, San Iguodala, Oh. sulod naman, Raymond Green, guanay. Si Green nagwa, si Guadala sulod. Si Thompson, guaman. Oh, si Thompson ara man sa gwa. Oh, bola Japanese ang Golden State Warriors, 12 seconds, no? Sa ilang shot clock. 4 minutes and 54 seconds. Sorry na, inbound possession. Stephen Curry to Iguodala. Iguodala to Wiggins. Oh, Wiggins, may foul makabay. Sulod pa, no? May whistle ang referee makabaran. So, ma-3-point play si Andrew Wiggins. So, balik sa Pulo naman ang abanse. si Wiggins subong may ara na sang 11 points na, no? 11 points na si Andrew Wiggins. Okay, no? So, kung ma-convert yan iti, ma-3-point play, may balik sa 11, no? Grabe, gid. Ang momentum tuod, no? Ari subong sa Golden State Warriors. So, Na-convert kid. Na-convert kid. Oh? Okay, bola sa Boston. White to Horford. Horford nagpenetrate. Balik sa kay Tatum sa gwa, nagaboy 3. Wow! Yara na convert. Sulod, no? Sa din makabaran, Sulod na! 29-37. Bola naman sa Warriors, no? So, 4 minutes and 20 seconds na nabilin sa second quarter. Stephen Curry. Ginalagas ni White yung makabaran. Step back. Curry. Pasa sa kay Iguodala. Oy, ginpasa naman sa kay Curry sa 3-point territory pero na tapi, no? Sa Boston Celtics. Ara to si Kwan. Oh. Kung malang-alang ya ang Boston tahom na sila ang assist nila katong taong medyo ko sana sang mata sang Boston subong. Ano na, no? Iguodala, 7 seconds na lang sa shot clock. Oh, tos dalom sa kay Payton, reverse layup, pagkabaran. Oh, ginbayaan niya sa Smart, huwag gabantay sa Smart, sulod 29-39 in favor sa Warriors. Ulo naman, tay. Yes. Okay. Derek White, ginpakalmahan. Pasa sa kay Tatum. Tatum, penetrate. Pasa sa gwa, sa kay Horford, nagaboy 3. Amat-amatan, kabo! Grabe, Oh, no? 3 ito. So kay na si Horford mato nag-assist kay Tito, maboy 3 sulod subong si Tito naman nag-assist kay Horford, sulod naman naboy 3. Okay, 32-39, pito na lang Curry. Oy, naboyan ang bola. Sige, Ya, no? matamat. Tondala ni Badbada. Relax ka lang datay kay balaan ko Hindi ka sa sumag ng hapit Oh. Sabi sa Horford, no? Duha sila ni Tatum nag-asisay. Tayo maning layup ni Payton, no? Are na, inbound position, Warriors naman mo naman no? Are na, Gary Payton to Andrew Wiggins against Tatum, against White. Oy, turnaround shot, Wiggins! Ginaboy, nasi subong si Wiggins, sulod mga kabanan, long jumper! Or fadeaway shot to tayo. Yes. Sila naman sa bunga primera. White, nag-penetrate! Oy, naagaw! Pero, May foul. may foul. Sa kay Tatum. Tatum. Oh. Nagsaroso si Tatum. Di may Galing Petro ni- ni Guro, May foul siguro. Wow. Clearly it is, but he put so much pressure on the Warriors defense by thinking attack. May free throw ni. Ara, gid. May free throw, gid. Ginabuso tayo, ginabuso. Oy! Nakurawan gid siya. Nakurawan gid sa primero nga haboy, kuraw gid. After 10 hours off your first 3 months and try it free. And I really like the lineup that Ime Udoka Oh, 11 points na si Jason Tatum. No? one big Oy, kaduha nga haboy. Wala man Ay, gihapon. Japon, no? Rebound man Japon ni Wiggins, oh. 3 minutes na lang nabilin sa second quarter, do dasig nampang kasubong tayo. No? Sige, no? Sa arena, Stephen Curry to Andrew Wiggins. Wiggins, sa Japon using the glass, iya Japon rebound. Kuha naman Japon, no? Arena, intercept ni Draymond Green. Green to Wiggins sa dalawang Japon! Ay, grabe nga pinasahay ni Maccabi. Sulod naman, 2 for Wiggins. 32-43. Yes. Okay, bola sa Boston. Smart. Smart. Subong. Boston.
To Brown. Brown. To Smart. Nagapoy man tres. Ay! Sos! Singa niya mata-mata niyo mo sa tres. Halos na, no? So, tama, 3-2-2 lang yung Warriors. Kami Oh. 3-3 lang kamo. Stephen Curry, makabaran to Damon Green, pasa sa kay Peyton to Stephen Curry. Grabe bantay kay Curry. To Damon Green. Curry, layup, makabaran sa the glass, may foul! Si Marcos Smart. Gatalikod siya, gahaboy bula mo, te. Mano ka da? Dala na wala na sa arte mo. Kinanglan. Kabalo ka gid para makuhaan mo foul ang kontra. No, take 14 points na si Andrew Wiggins tayo. Oh, grabe man nga bata ni si Wiggins, no? Siya lang tagama opportunity, ti grabe man basta buinas, no? Amo na sa tayo sa basketball, sino tong buinas? Amo tong pasaan mo bula. Amo gani. Oh, di ba? So tahom tong assist ni Green. Kay kapila niya na tong attempt, to katatlo yan na tong atira. Kadamo No, na. ang tis magsulod kay ti galing kay kada bunggo sa ang bula sa ring, no? Ila man japon rebound, pinakuling rebound ni Green. Ti ato si Wiggins dalom, ti lapit-lapit sa ring, oro pa pagpasulod. No? Taas pa nga daan. Taas pa sa Yan, buho lang eh. So 6'7 man siya mo mag-mini height 6'7. Oo, si Wiggins. Oh. Okay. Kamuya mo amo ni green height. 6'6. Ate sige. 6'6 kung katongtong sa bangko eh. Hindi pagbisto. Sige, no? So dito makabalan sa aton nga mga kauturan, ha? Oh, si Toto Romel kag Ma'am Ami Nalagon nagapamati sa aton sa Villamonte. Thank you Sir Johnny Pedrosa, no? Tupad balay ko kapon sa hapon. Okay. Gasolina guro ginatumod yan eh. Good morning lang sila bumbupon sa. Gani man. Oh. Padayon lang sa pagpamati tune in ka mo sa 630 kHz sa Bumbu Radio. Kag sa Facebook. Ang Facebook daya audio lang na mabaitaan nyo da kay hindi kita gani sila magkapagwa. Sana ka-insindi hindi niya mag-comment amo ni tay. Siguro ang isa ni way ka-insindi ni na nagsulpot lang ni siya. Sila nga ngita katuiban mo yung buho ko din ka. 3 minutos sa kaligad sa takdak alas 10 sa aga. Si Sir Nyok sa Pia Kalinya balikan tanay, no? Sir Nyok, good morning sa liwat. Morning. Ang hindi maintindihan sa nagtalanaw, si Iguadala at si Tison, ginausar ko doon sulong, pinapapahuway si Kari. So, maayo man ha, kaya ang importante nga din after sino, kailangan nila nakuha sa Boston. Pero kasulong, hindi sila kalahog-lahog. Kung sige nila papahuway si Kari, maliban sa si Paul, daw ay pamakano. Kaya ko si Clay Thompson, may mantanto ginausar sulong. Dapat kung papoy na si Amoy dapat ang ibalik na Alex niya, kaya pa na yung mag-init si Thompson nilong si Grace. Si Green, hindi mo na mayo hampag niya bilog na si Grace pa na final, pero mayong niya depensa. At ang importante siya, intimidator, enforcer, pero ang iyang offensive, hindi mayo do, 30% lang na yung sinsulong. Kung importante yan, hindi intimidator, ito na si Godala para na sa kay Titom. Si Titom, divorce mo pamantang ni Titom sa series. Sir Ako Nyok. final ka divorce. Sir? Si Wiggins, subong grabing performance yan, no? Sino? Si Andrew Wiggins. Ako, hindi na maintindihan kay pareho na sila yan ni Brown. Si Brown gani mo naman tantong ginausar nga mo nang makaladok. Duwa na sila si Brown kasi si Wiggins. Yung mga underrated ni Slayna, nga supposed to be, score ni 20. Score ni 20 si Wiggins, siguro, kung daw sa bali, wala. Pareho na sila ni Brown, ni Brown. Sa piyak ko si Brown, nag-ipos na lang kung pahabuyo, tapos hindi 20 puntos naman. So, ang pag-aw nila subong gusto ka, si Wiggins ang epektibo. Subong mo, kay daw wala iya sang siling arte-arte, basta mayo pinsa, mayo siya sa luwagin ka bagay. So, kung kinanda naman siya nila dako, hindi siya sa lahog-lahog eh. Ang kumpiyansa di si Steve, base matabo naman itong first game. Okay. Hindi dapat pagpakuha ang yapon si Stephen Garris kung hindi siya ipagwa. Okay. Okay, sir, balikan ka na dugay-dugay, Sir Nyok. Thank you again.
Okay, thank you, thank you. Okay, sige. Bao, tiyari na tayo kali. Bakit na ball game kita? Mula na Yes, sa last 2 Boston. minutes, last 2 minutes lang bumupons. Nagaboy si Jalen Brown, wala. Sumunod, no? Oh, delegate Rebound may si foul. Wiggins. Thompson? Uy, na-foul pa si Thompson. Bago lang siya nagsulot, naka-foul Oh, siya. na-rebound na to tani ni Wiggins, no? Pero Oh. nagpuputay gali sila ni Smart to, ho? But I like Si Thompson o Peyton? approach. Peyton gid. Defensive Pero, oh, locked up with Horford. pwerte nga back sa out yun sa kay Horford, no? So, Wala, may pa? free si Horford. Oh. Oy, Wala. primero nga haboy, wala nagsulod. Wala gid ya? Wala Sabi gid ko, ya. Wala salto. Hindi, wala gid. Aha. 3-3 against the Avalanche. Okay, 7 minutos sa nakaligan sa taknang alas 10 sa aga. Pero kung nagapmati din sa aton nga NBA coverage. Ikadua nga haboy, ara na. Sulod na. Sulod na. So balik sa Siyam ang Siyam. avanse. Oh, Siyam sa na lang. Golden State Warriors, so bula naman sa Warriors subong, no? Remaining time, last 2 minutes kita, Stephen Curry. Against Al Horford, Gaboy, long 2! Sulod mga kabaran, Stephen Curry for 2! Ginapraktisan nyo, ginayagali bumbupons, Oo. no? Okay, bola sa Boston. Tatum against Wiggins, 1-on-1. Ginpilit! Okay, na-convert man. Titom na yan. Ay. Okay, 38-47. Celtics will only 30 Siyam na po, no? Stephen Curry. play in the half. Against Smart. Or White, no? Kaboy 3! White sumunod. Rebound, Horford. Horford to Smart. Smart against Thompson. Horford. Balik sa kay Brown. Jalen Brown to Tatum. Balik sa kay Brown. Nagpenetrate si Brown. Oh! Hoy, na-intercept ni Peyton mga kabanan. To Stephen Curry. Ginkalma mga kabanan. Puro gipilit Japon. Pasa kay Wiggins! Assess mga kabanan. Layup! No, ni Andrew Wiggins. No, 38-49. Grabe. Hindi 16 puntos sa subong. Hindi makita nga pasahay, no? Oo. So wala lang blabong bupons, pero ang mataga, kwan, galagaw. So bola sa Boston, Horford to Brown. Brown against Green. Balik sa kay White gen fake, nagpenetrate, nag-turn around shot. Wala! Foul si Curry. Pero may foul. Picks up his first. Nawaisan niya si Curry. First personal foul. A great job battling and competing defense. Sabi na pasa ni Brown na intercept ni Peyton. Bounce pasa tayo kay Wiggins. Yeah, si Curry. Wow, no? Wiggins Hmm. for the easy deuce. Aha. So White scoreless in 17 minutes. He's been Okay, may free throw subong si Kwan. Si Derek White. Oy! Wala naman. Daw ginaalat gid sila subong haw. Kataway-tawhay, no? Why bantay ni pagpasulod? Kag tanda ni si Derek White bumbupons, no? Galing ti Yan kadua sulod na na. Para pulo naman ah. Okay. So ba sa langit. Wala! Salto. 39-49 Banse Warriors pulo, no? Stephen Curry, bola naman sa Warriors mga kabaran. Abaw, pwerte kadasig, no? Using the glass layup mga kabaran. Sulod naman daw ginahampangan lang sila ni Curry subong. 39-51. 26 seconds na bilin bumbupons. Smart against Gary Payton. 1-on-1. Provide an screen ni Horford. Si Smart. Gindrop sa dalom. Turnover naman. Subong tay, walo na ning turnover sang Boston. Grabe Dito nga si turn- nagkalawasi gining sabaw sang tugabang ni si Ilay ho. Sabi si Curry, no? Do nagwa naman ang damang-damang niya tay. He puts himself in position by Harap pa si Wiggins sa follow-up kung hindi magsulod, oh. Nan. Oh. Grabe. May tumba-tumba pa na dala. 7 seconds na bilin. Okay, no? Sa second quarter, Curry to Wiggins. Green, nagaboy 3. Oy, pulo! Sumunod. Tapos ang oras Time na. na. Grabe, no? So, So, 12 puntos. 12. Ang 39, abanse. 39-51. Wiggins, 16 points. Sabaw, grabe. Pinakataas sa playoff career high na. Playoff career high, no, sa Ni- first half. Ni Andrew Wiggins kay siyang ginpaboran subong, no? Kasi para mag-shine man bla si Andrew Wiggins, no? Parang magkuan man siya, no? Tawag sa ida, maganahan ba sa bla sampang niya bala tayo.
Kag isa pa, Bombo Pons, si Andrew Wiggins, isa sa mga faktor nga makabuligid sa kay Green, no? So siya ang ginababa. Diyan daw ay siya ginabuslan ni Oo. Coach Kier, no? Way labot nga, laba ni siya Buinas, kamot, no? laba man tiil. Kag matanda, gini Mo Bombo gani Pons. kami height 6'7". Oo. Gahaboy man ni siya tres mo. Oh, mo gani, no? Ang panginaya all around man ni siya, no? Amo gani. Oh, so, So, guard, point guard, no? Pwede mo na siya kuha niya gani, no? Makabuhi sa tres. Amo gido. Grabe. Tanda bata, ni siya no? Ah. Bombo Pons, no? So, nag-abansi subong ang Golden State sa ila, no? So, off subong si Tim Thompson, no? Oh. Off siya subong. Oh, nag-off subong. Si Thompson, pila lang ning puntos niya, 5 points lang siya, pero okay naman lang na, no? Sa 5 ka puntos, dako na nga bagay para sa Golden State Warriors. So, pila ba si tay? Official score? 51 against 31. 51. 39, 51 against 39. So, 12 puntos bumupons, no? Kung himuon lang ni Coach Oduka, ang ginhimo is ang Game 4, nga atong switch siya blang tawo ya. Oo. Na, kung sinong nagatawo sa kay Kwan, sa kay Kare, iswitch siya si Titom, no? Di kinahugtan nila si Curry, wala Amo sila balo gani. si Wiggins, siya nagapamuntos, Oo. nagapamuntos. Kung himuon to ni Coach Oduka, Oo. may posibilidad nga malapit sila sa score sa Golden State, no? Kay kung mag-switching ng tao sa kay Tatum, si Stephen Curry among namabantay sa kay Tatum, no? Ang ginagwantay, ang nabantayan ni Curry among ma-switch dito sa piyak. So, ang himuon sina kay si Tatum ang nagadala sa bola kag mismatch sila ni Curry, may tendency nga pa-convert niya kay iwan on one niya na Bombo Pons mo. So sige, kung in one on one na ma-mismatch si Curry siya, that's why mahimo gina nila nga ma-convert Bombo Pons. Ang mismatch why man subong sa NBA tay no? Bisan taas sa bantay sa imo kunano da wigit ka man na Japon. Pero may bintaha sa mga tagsubong sina Bombo Pons nga mga Gani. mga player nga mga hindi mo na imakuako na mo. So may tendency nga o kung may kuan gid, may factor gid. Oh, sige dugangan ta na no. Ari pagid mas bakod pag analysis ni Coach Leone no. Coach, good morning. Coach? Okay, sige, no? Balikan tanan na to na, no? Karon sa aton halftime, diri sa aton sa ring pagpalagad oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 14 minutos sa kaligad sa takna alas 10 sa aga. Pabalik naton halftime report, halftime analysis, no? Diri sa aton sa ring pagpalagad. Standby! Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Magaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunahan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo kung ikaw ang makagat sang lamok nga Foul game kita mga kabanan. So sa ron, third quarter, change scored na kita. No? May foul si Jalen Brown nga nakuha tayo. 2-4, 2 ka free throw, sulod tanan. No? 2-4, 2 tanan. Agaw yung pagido, subong. Jalen Brown! Oy! Gin foul. Foul si Thompson tayo. Agawan sa ni Jalen Brown. And a terrific steal. Aha! Ball pressure by Tatum. Mula na sa Boston Celtics sa 28 minutos sa kaligan sa takna kalas sa Jess Saga. What I like about the Celtics, a guy that's been struggling. Tayara ka pa da. Yes! Bumbo pounds, dali lang. Gaka-urungan Ano to? pagtapal Na-steal ni gani, Padla. na-steal nan. ni Brown ang pasa kay Thompson. Gin-foul siya ni Thompson. So, may free throw naman sugong si Jalen Brown. Primerong haboy, sulod! 4 ni tanan ka score yan eh. Sugod third quarter. Kon masyot yan iwe, 4 gid. Oh. Di, kuha na lang oh, Siyam, 7 na lang. Kon man sulod. Kadua nga haboy, wala. Salto. Salto Grabe, gali. si Jalen Brown ba, no? So, 4 points gilayo dayon, no? Pila lang ka segundos ni. Pangina. Tobacco, iya to score. Oh, mula sa Warriors, mga kabanan, narin na, si Porter, nagpakita sa play to Klay Thompson. Pasa kay Porter sa dalom, sa kay Wiggins. Pero ato, gingwa pa sa kay Thompson, alang-alang sa gabing depensa, no? So, 3 seconds na lang sa shot clock nila. Curry, to Porter na boy, 3! Oy! Buzzer beater ni. Why ni? No? Sulod. Has been tremendous. Why? Oh. Sus kanug. Why? 51-43 Japon, no? Balik sa 8. 8. Tatum, nagaboy 3! Ara na! 7-0-1 sa bahin sa Boston Celtics in 7-0 less run. than 2 minutes. No, sa bola karon sa Golden State Warriors sa Makabaran. Since scored kita, no? The Wiggins, may foul Makabaran. Si Marcus Smart against sa kay Klay Thompson. Tahom, no? Arigin screenan ni Kwan.
Oy, ang kamot tani kung nakita ning kamot ni Smart, ang ganaga ano kay Curry, foul ni tani si Smart. No, nakita mo kasi niya si Curry. Okay, ginuitan ng kamot ni Curry mo. Ari na. Ban possession mga kabanan. Porter. Pangita sa pasahan to Andrew Wiggins. Wiggins. Oy, sa painted area. Why sumunod? Long two. Sila naman naratay subong. Jalen Brown. 5 na lang galing abanse, oh. 5 na lang. Jalen Brown, good screenan. Against Curry. 1-on-1. Oy, nakadanlog pero kung haboy kay Titom Sagwa, naghaboy 3. Arana! Sos, back to back at 3 points yung mga kabanan. Why gidya ka pasulod ang kwan? Ang Golden State Warriors, 2 na labanse sa pulo. Sa 12, sa 11. 10-0 run. So, 2 na lang abanse, oh. Mga kabanan sa Golden State Warriors, 49-51 tinano ini. No? So, atotogay na, no? Sa 3 ni Tatum, kapangayo gito tani si Curry, ginasampal, kay ginauyatan sa ni Smart mo. No? Ginakimpit ni Smart, sa ilokan niyang kamot ni Curry. Tiga pangayo sa sangkwan, kapangayo sa sang... foul? Foul. Why nakita sa referee, no? So, oras sa Bomba Radio Bacolod Philippine Standard Time, 31 minutos. Daw kahapos lang magbadbad. Ang git pangabudlayan, no? Daw wasipa. Check the si Coach Leo Seralbo. No, matik-matik na nato na, no? Ay kalau da bahala sinya sila ko di kay pasudlon ta dayon na. Sige, standby sa ato sa ring mga the same time sa ato sa ring mga kabombo sa 11 puntos. Siyam gidya anom sa 12. Pulo. 12, no? 12 sa 12 puntos. No? Pulo gidyang na convert sang Boston Celtics anom kay Jason Tatum 2 ka 3 points. 4 man sa kay Jalen Brown, no? Si Coach Leo Seralbo, Coach, ba tinano daw ka po sa magbadbad sang kwanaw sang Boston sa banse, Coach? Bobopons, kung nakita natin daw si Wiggins gid ang naghatag sang damage sa Boston Celtics, daw siya subong ang top scorer kag ginargaan sa playtime. Kaya daw siya ang dibuy na subong. On the other hand, si daw kaningit ang scoring. Nakita natin nga nagdako ang abansi kagina, naglabot sa 11 tungod nga daw 5 gid 6 ka offensive opensa sang Boston wala gid sila convert. Pagbalik niya sa piyak na shoot, ang ato sini analysis kung ma-sustainer nila ini up to 4th quarter sang Warriors, sigurado nga sila gid magapangibabaw sila sa sining Game 5. Ang Boston Celtics kinanglan ini nga 3rd quarter crucial ini kaayo. Kinanglan ipalapit, idikit nila ang score, hindi gid sila magpabaya magpabiya nga abansi ang Warriors ang 10 to 12 points bumubog. Sa 12 puntos, 2 na lang gani, Coach, ang abansi sang Warriors, di paano ini? Well, amo na ang hambal ko kaya sa basketball, miracle can happen. So, balantayan ta mag 4th quarter kay si Klay Thompson off subong. Si Paul wala man ka-contribute. So, probably base sa 4th quarter, mapasulod nila ini. Kaya ang daog sa basketball, aragid permis sa 4th quarter. So, balantayan ang 4th quarter, although nagapalapit, nagadikit ang Boston Celtics, pero hindi ina garantiya na sila ng mga pangibabaw. So, tayan na natin bumupon sa 4th quarter kaya amo na yung crucial nga quarter sa other teams bumupon. Sige. Wagid problema. Salamat sa liwat, Coach. Salamat. Sige, bumupon. Okay, 34 minutos. No, nakaligad sa tak ng alas 10 sa aga. Tay daw takway kadanlog ang ang bula sa para sa Boston Celtics, no? Do nagadalahay lang sa tutunlan mo. No, do takway ba kita mong takway nga luto-luto gid ba tay nga may ginamos? Amo gani bumbopons, no? Nakita naton kagina bumbopons sa first quarter kag second quarter. Ang Golden State, ang bula daw kahamot lang sa ring. Na, no? Karon na banda tayo, no? Balikan tanay, no? Back in the ball game kita, no? Sa Sedimatinaon. Bilog ang bula, no? So bula sa Warriors, ato na may tumbahan ay offensive foul against Warriors, no? Kay Stephen Curry, offensive foul pa to. Ilang bula? Lang taon ta ka. Kay gintiklod niya si Horford.
Oh, kay kon napasahan ni sa bulang ara si Orford, ti foul si Orford eh. Oh. May offensive. Gusto naman. Boston bola. Smart to Tatum. Kasi mabatasan eh. Oh. Gina double team. Bola ra kay Smart. Smart naga-dribble against Wiggins. Nag-fade away shot. Wala! Ay sumulod no sa rebound by Stephen Curry mga kabaran. Curry has the ball to Thompson for 3. Kabos katama. Horford nag-rebound to Tatum. Tatum nag-guardian ni Wiggins. Nag-switching naman sila ni Otto. Pero may foul. Si Porter Otto o kon Otto Porter among na foul. Really started to me. Jalen Brown for 2. Wala. Long two mga kabaran. Rebound by Draymond Green to Andrew Wiggins. Wiggins against Tatum. Wiggins to Klay Thompson. Wiggins subong sa Thompson, no? Porter. Balik sa kay Thompson, mga kabaran ng bola. No, sagwa sa kay Wiggins. To Porter for 3. Why? Sumulod. Smart. Smart subong nagdala sa bola to Jalen Brown. Brown to Tatum. Tatum one-on-one against Wiggins. To Smart. Smart nagapangita sa mapasahan. To Tatum. Tatum gin double team. Okay, nagawan. Nagawan sa reporter mga kabaran, no? Kyrie Caron nagdala sa bola mga kabaran sa Dimetron. To Draymond Green. Green to Klay Thompson. Long two. Swak na swak. 49-53. Balik sa 4 ka punto sa bansa isang Warriors. Si Jalen Brown nagdala sa bola. Gin patawa yan. Screen ni Robert Williams. Jalen to Smart. Smart one-on-one against Curry. Nag-shot pero wala. Kabos katama mga kabanan, no? Kulang sa duso, no? So Curry nagaboy 3 layo. Why sumulod? Ara na. So pina naman ta. Pinalagpat. Tatum. Tatum against Porter. One-on-one. Nagaboy 3 man. Inaya wala. Wala na ya. Salto. Katatlo niya na ni 3 points sa third quarter. 52-53. Wala salto. Half shot ang abansin na lang. 7 minutes and 40 seconds sa third quarter. Bola sa Golden State Warriors. Rin na, Curry. Thompson. Para sa kay Wiggins. Mga kabanan, natumba si Wiggins. Agawan pa, may foul. Muna yan. Why supo ng pito subong Foul si Jalen Brown, no? Oo. Kita taman. Grabe, no? Si Thompson, no? Tatum mo, grabe. Si Tatum, si Otto Porter, palayo siya. Si Taasay maning dan sa Abe, guro, mapasa. Tingnan na, atras Porter, no? Swak na swak. Grabe, tatlo ka tres ni, inbound position, Kevon Looney, aray na siya, no? Makabaran to Stephen Curry. Using the glass, wala sumunod. Horford. Nagaw naman, mga kabaran yung Porter. Ito na, Klay Thompson. Thompson, dire-diretso mga kabaran, may foul. Why? Si Smart. Si Smart, amo na foul. Okay, no? So 52-53, isa half shot banse, no? Sang Golden State Warriors. Ara man tuod si Curry, pero ginagwardyan sa ni Tatum, no? Hindi sa kapasa kay Tatum, kaya ma-intercept kita ban-ban. Gidiretso niya na lang ang bola. May foul. So may free throw. Si Klay Thompson. Mix nga lang nilang Tatum, no? Jason Thompson. First try, solod, no? Mga kabanan. 52-54. So, o naman ang aton ng pangtay, ang game 5, game 6, game 6. Second try, sulod, no? 2 for Tatum. Balik sa tatlong banse, 52-55, isang Warriors. Tatum against Wiggins. Nakuhaan gid foul si Wiggins, no? Napilit ya gid mo, kalayo pa sang kuhaan. Liwat, inbound play, Tatum against Wiggins.
Si Wiggins rin nagabantay sa kay Tatum. To Jaylen Brown. Jaylen Brown nagpenetrate, balik sa gwa sa kay Smart. Gintumod, nagaboy tres. Wala! Salto! Ano na, no? Sa din makabaran. So, 55 patas na ta, no? Patas na kita, patas. Oh, Ano na? Bola sa Golden State Warriors. Kevon Noni. To Wiggins. Saboy man tres si Wiggins. Why sumunod? Hindi pagkurawatay ang Warriors. Tayo kabay kasulod. No? So, abanse na ang Boston Celtics ang tatlo. Kapuntos rin makamang grabe, no? So, back-to-back nga mga performances ni Tatum, ni Horford, ni Smart, no? So, amo gini, no? Ang nag-contribute daw pilagi ka players, no? So, samtang sa Warriors naman, tigina di malas naman si Thompson, si Wiggins, kag si Curry. So nano ni nagbalik ya mga kabanan ang nagbaliskad ang abanse Boston Celtics na subong ang abanse sang tatlo bahin sang ang third quarter pero naglag pa ang third quarter we have 6 minutes pa no 6 minutes and 27 seconds no para sa third quarter. Grabe, no? So, grasalir gid ang kuraw ni tay kali sa tira sang kwan. Grabe din reaction tay kali hindi kay pasulod ang Warriors. Wala! Balanon kay kita no Boston kay kita guro mo. Di magpasulod ang Boston gasinggit makuwala. Wala! Salto may sugdo. Balanon kay kuno sa Boston. Si Sir Nyox Pentabilia at Tanay. Sir, good morning. Morning, ara ginatawag na kumpiyansa. Ara naman ang kumpiyansa. Ara naman. Alin pala pagsugod kina pananaw ko do kaluya sa ila, do ka patawhay, do abi nila kaya-kaya. Na ara aron ginapoy na, ginapoy. Ara kumpiyansa. Hindi ginapoy kumpiyansa gidya ang ginatawag ni kumpiyansa nga abi nila ginbalbal nila sa Boston. So, ginagawa nila sa Boston, sabi nila, mabalbala nila, kaya palugar mo. Sa pagsugod ko na kinakita ko, katawhay sa mga ampang nila mo. Oo. Halogid. Damo ni tao, kala. Ginutok man tao, di sa ginatanawan ko. Wala na-exit na sum, hindi nila pagsutudo, hindi na pagkuksan di pinsa, pero di pa nisla. Kaya mo sila nila kayo na kung magsige naman kumpiyansa mo na may discuss yagin kung so nag-off no? Nag-off gid sila tanan subong why gid sa contribution ng mga players nila negative thing sila si Tito gipampang Guadala gipampang kamo lang ko ang difference sa kaya tuloy-tuloy kaya abi mo balbal mo sa Boston siniwason mo sa imong lugar. Kaya mo nang ginatawag sa kumpiyansa, delikado. Dapat nag-alam ng isa sa person pala kaya napagkita ko, kulang intensity mo. Kulang yun. Dapat dugang-dugangan nila anyway. Lawig-lawig pa man, Sir Nyox? Lawig nito. Kung hindi mag-init si Curry, kung hindi mag-init, huwag niya, balbalanay niya. Oo. Kung hindi mag-init si Curry, delikado. Okay. Sige, balik kayo dugay, sir. Salamat, Gid. Thank you. Okay, sige. Salamat, Gid, no? Sa Sanyok sa Puente Villa, no? So, 3-point field goals, no? Boston, 5 out of 5 Gid sa third quarter. Tayo, puro Gid sulod. Duhang kay Tatum, isang kay Horford, no? Isa man kay Smart. Tatlo gurong kay Tatum, no? Tatlong kay Tatum, isa kay Horford, isa man sa kay Smart. 15 puntos kabigusan. 55-58 abansi, tatlo ka puntos ang Boston Celtics, first time nga nakabanse since first quarter, no? Yes, Bumbupols, no? Kay ti kabalo kita grabe ang buina subong ni Kwan, ni Tatum. So Chase Center kita Japon yung makabanan sa San Francisco, California. So bula na sang Golden State Warriors sa makabanan. Rin na, inbound position. Curry nagadala sa Japon sa bola. To Andrew Wiggins nga pangita sa pasahan sa left quarter court to Payton ato na sa kilid, no? Sa kay Lonnie to Curry sabong third drop shot makabanan ni Curry, sulod na 57-58 taban si isang Boston. Bola sa Boston.
Tatum against Kevon Looney. Screenan ni Smart, ara na, nag-switching. Si Smart nagaboy 3. Wala! Rebound, Robert Williams, sakay Tatum. Sakay Smart, nagaboy 3, liwat! Ay! Ginsulit niya pa again, no? Sa din mga kabaran. Si Tatum, boy niya daw libre ito si Smart dito ta. O, sulod, no? 61-57, balik sa apat aban. Si Wiggins, sa boy man 3. Wala! Sumulod. Oy, na-follow up yung mga kabaran. Ha? Sumulod na. Nawahig yung mula, sumulod pa ba? Bunggo sa board, no? 61-59. Tuslok na to tayo. Oy, Tatum. Pinapangduhol ang mula, no? Grabing drive ni Tatum, no? Sa din mga kabaran. So, Warriors naman kita. Stephen Curry. No? So, damo mga attempt si Curry kasi Thompson subong sa third quarter. Wala gatos, dalom si Payton! Ginduhol ang bola sa layup yung mga kabanan. No? Sulod. 63-61 pag fast break, no? Ni nalambot. Williams. Oh, nalambot. Kay Brown, nalambot ni Thompson, gumawa ang bola. Bola Japon sa Boston, subong. So, klasik lang bumbupon sa Bailuana shot, no? Tawhay ito kay Kwan, kay Gary Payton sa low post. Oy! Kailan lang, sinuot pa ito na last stats to? Uy, sila pa yung last stats. Are na, Stephen Curry, bola sa Warriors sa mga kabana. Boy, 3! Curry, layo, wala sumulod. Sus na, nun nga daw ginauyangan lang. Smart! Oh, yung patawhayan, ay, yeah, tawhay, abansi pata. Tumba si offensive. Tumba si Payton. Offensive si Grant Williams. Si Gary Payton, the second, na tumba. Offensive foul. But there's no reason. Pero iya kamo tong kwan sa ilokan ni Payton. Hinunos siya. Si Payton niya taning foul gali pagunos siya daw na tumba. At ano mo na kay na huyop na to No, tere na. Curry. Oy, pasa sa kay Kevon niya boy sa Tetris lang alang sa arena. Thompson do galang alang man ay nano. Payton, 3. Why sumulod? Rebound Williams to Smart. Hinay lang ang pagdala sa bola. Niya patawayan tali. Gen pasas dalom. Oh, dangerous pass ito. Turnover naman eh. Turnover gid. Nagkatahom, no? Tiyari naman, no? Curry, do ka lang alang na sa mga boy 3. Subong ka, may sinulod mo. Oy, natapal siya! Katawa lang. Oy, na-foul pa si Kevon Looney against Grant Williams. Para si Williams sa likod, galit tayo, natapal to ni si Curry. Pero tiniklod siya ni Williams pag-layup, sulod yun, daraw. Nan. Huwag sa kabalo, among ginang hampang niya eh. No, patikit-tikit pa, kwan sa bla, mapaskrin ngayon, screen. Pero sa kalantaw sa likod, may tabo. Screenan sa, pero galaga si kwan, si Williams. Si Grant Williams, no? So may bonus shot. 4 abanse. Naglima na. 66-61, nagbaliskad naman tama ka ba na, no? Sa inbound position, Bansi Boston 5, no? Thompson to Curry. 3 minutes and 50 seconds sa third quarter. Hala, no? 14, sigid ka 3-point shot ang way sumulod sa Warriors subong nga third quarter. Kevon Looney, dribble siya, kitapsahan. Thompson, naboy 3. Ora na! No, doon nag-buruboy. Nasa natin, sumulod. Sa wakas! 66-64. Duwan lang bansi sa Boston tayo. 3 minutes and 24 seconds, Bilen. Smart against Gary Payton. In 1-on-1. Sakay Tatum, naghahana. Ginabantayan ni Wiggins. Naghaboy gid 3. Wala! Airball! No? So ito na si Kevon Looney sa dalaw miya makabanan. Curry to Thompson. Oy, ginpasa sa gwa. Ni Wiggins alang-alang matunga pasa kay gadalagan sa. Nakabuylo na si Wiggins. Buti ang pasa sa pula, kabos-kabos pa. Waya makuha eh. Di naman to sa kabalik, alang-alang na to. Bola sang Boston. 3 minutes and 7 seconds na Belen. 66 against 64. Abansi ang Boston, no? 2 abansi Bumbupons, no? 3 minutes. Ang Belen. Smart against
Gary Payton. Okay, yung screen. To Tatum against Wiggins. Screenan, nag-switching. Si Curry na subong gabantay sa kay Tatum. One-on-one. Pasa sa kay Smart. Ginhana, nag-penetrate. Gintigayon, kag na-convert. Do matira, do hindi. Daw matira, do hindi. Okay, no? 68-64, balik sa apat abanse. Bola naman sa Warriors, 2 minutes and 34 seconds. Thompson, naboy 3! Ay! Layo, no? Sulod, no? Sa Dimakaban ng 67-68. Upshot na abanse sa Boston. Yes! Subong ang badbaranay tayo. Upshot na lang abanse. Tatum. In-screenan ni Smart. Ano naman, nag-switching naman sila. Ang nagagwardya naman kay Tatum, si Steph Curry. One-on-one, yun pasa sa kay Grant Williams to Robert Williams, yun pasa sa dalom, kagindang! Tawhay lang. Oh, mga kabari, 70-67, Williams. Ano na, no? Sa kay Curry. Oy, libreng-libre, no? Wagid sumunod. Rebound sa dalom. Oy. Last touch pa si Tatum siguro ni. Oy. Last touch pang Warriors. 70-67, tatlo ang abanse. Why na? Hindi kalabot si Thompson sa iya. Kung bumunggos Thompson kay Williams tayo, foul pa siya. Hila pa bola. Okay, bola sa Boston. Smart. To Tatum to Smart. Balik sa kay Smart. 1 minute and 45 seconds na binin. Smart. To Jaylen Brown. Pasa sa kay Smart. Naghana. Nagaboy. Oh, nangayong foul pero ginpituhan gid. Oh, may foul gid. Okay. So, may free throw gini Bumbupons, no? Apat na ning foul ni Thompson. Look how small the Warriors are right now. Oh. Laban si tatlo. 70 against 67. So, apat ng foul ni Thompson tayo, tatlo. Free throw ni Smart. Ona. Wala. Wow, mayo. Wala gid yan, no? Wala gid yan. Hindi wala. salto. Wala as in wala. Basi niya wala naman salto. Hindi wala gid yan. Pungko na si Thompson niya daw, apat nang imo foul. Oh, gin pa kananay. Papungkoon ta ni sa anay yo. Pabugnaon ta na yung buli sa bench. Kaduha nga haboy ni Smart. Oh, sulod na gito ya. Sulod na. So 71-67, balik sa apat abansera na si Jordan Paul. Nagdala sa bola para sa Warriors, no? So to Curry, grabing bantay man ni Thompson kay Curry, ni Tatum. Foul si Tatum sa kay Stephen Curry. So free throw ni, no, si Curry. Grabe mga bantayan ay nila. Gina-disog lang sa binayaan sa dayon. Pero why gid sa ginbulagan. Aha. So, why free throw? Why? 1 minute and 25 seconds sa third quarter. Jordan Paul to Curry. Step back to Jordan Paul. Aboy tres. Tawi-tawi. 71-70. 3-4. Jordan Paul. Sana lang half-shot man Japon. Half-shot na lang. Matres maning Boston tay. Yes. Bola sa Boston. Smart. To Tatum nag-turn down, nagaboy, dua. Wala, kabos. Ball, no, arena. Rebound by Draymond Green, mga kaban. Nag-dribble. No, si Green to Payton sa dalawang sa layup. Gary Payton for 2. Okay. Hindi gid magpasugot ang Warriors nga mabansiyan. Sila naman ang abansi subong 71-72. 50 seconds na bilin Bumbupons, no? Okay, Jaylen Brown, naglibot-libot against Curry. Nag-penetrate. Oy, may foul pa. Plus, nagsulod pa ang layup niya. Balos man. Foul naman si Payton. Again, they put Steph Curry in action, get the matchup that they want, and Brown. Grabe si Brown, no? Itong tao magampang ni bata ni. Wapong weaving sang bula. No? Ano man ang assist man ni Green kay Payton? Sus, katahong. Walis gali ni sa Payton tayo, no? Walhon? Oo, walang hon sa. Walhon ni si Gary Payton. May bonus shot pa si Brown? Si Brown? May 12 points sa si Jaylen Brown. Kung mag-convert yan may 13 puntos na siya, no? So, abansin naman sila sa buong half shot.
Okay, na-convert gid. So, Bansi Dua. Bansi Dua. Boston Celtics, Bansi Dua, 72-74. No, na Stephen Curry to Draymond Green, to Jordan Paul, mga kabanan, against Al Horford. Paul, step back, kaboy, tres! Why sumunod, no? Berting palak ni Williams. Grabe, palak ni Grant Williams. Masugata, kada tapos. Okay, Tatum against Wiggins. 1-on-1. 14 seconds na lang tatay, no, sa third quarter. 6 to shoot. Jaylen Brown, nagaboy tres! Wala! Sumunod, no, rebound by Andrew Wiggins. 2 seconds na lang yung makabanan. No, sa Meteron. Jordan Paul, naboy tres! Sulod pa! Nagbanda yung makabanan. Nakala ang bola, sumulod pa! Dying seconds to tayo, no? Kung nami-nami sa to habol sa tres, no? Kaya mo man unexpected yung sulit-sulit. Yan yung kapila ni sa sa game 2, I think, or game 1, nagamo man sa tayo. Game 2. No? Mga buzzer beater ba lang haboy? Tiyara, microseconds na nabilin, tinaboyan niya ng bola. No? So, nagbanda pa sa glass. Nagbanda pa. Sumulod pa. Mayo magaling kong palagpat mga tira kay gasulod, no? Nakatumpo na siya kag mag time. So, pamuyan, once buyam ng bola, counted ginaya. Marilis mo, no? So, grabe si mga buzzer beater nga mga haboy ning iyatay itong tumamutuligad kadawagin. Kalayo-layo man to, mo man to kalayo. So, ti ang gwa na, no? Pila na lang. So, sila naman nagabansis bong. 74, 75 doon nagugot-tugot ang hampang sabong sa third quarter. Kay medyo naka-recover sila gamay, no, ang Boston na Celtics. At this pagtapos second quarter sa 12 puntos nga banse, pagtapos third quarter isa lang. So good job man para sa Boston. Mayo man ang performance sinatag ni Jason Tatum ni Jaylen Brown, no, sa Didemakabanan, no. So we have on the line Coach Leo Seralbo, coach, sa pagtapos sa third quarter. Tiyan mo ning balantayan tan anong imong paglantaw sampang sa both teams sa third quarter, coach. Bumupon sa third quarter nagbawi gid sa offense ang ang Boston Celtics kabangdanan nga nakaabansi sila, gahimudos gid sila nga i-close nila ang score, idikit nila, otherwise mabudlayan sila kung maglagas sila nga maglagas. So ini mag-exchange lang sila sa sang basket, at least 1 point to 2 points lang ang mabansi sang Warriors. So balantayan gid sa fourth quarter, bumubons nagamat-amat na si Klay Thompson nga click ng haboy niya sa gwa. So balantayan gid ini sila nga duwa, kay amo gini sila ya pirmi ang scoring machine sa Warriors. Si mismo nila sa Boston sang pinsa sini sa duwa. Okay, coach. Dali lang gid, coach. Utod. Go ahead. Bantayan gid ko na coach mabantayan gid nila si Steph Curry, considering makatalagam gid siya nga shooter mo pag sa fourth quarter ibabad pag siya ni Steph Curry, considering nga ka-close kayo ng atong nga scoring. 1 point lead lang sa Warriors. Okay. I-match niya gid ang tama ipasulod ni Steph bubukon sa quarter. Sige. Coach, balik kayo dugay-dugay, Salamat gid. Salamat po. Okay, si Coach Leo Seralbo. Sa Didemakabanan, no? So, ang imo anak, kiss ni tay, si Ma'am Carmen Malunis Mailim. Inapasa out ya kuno sa Everkin. Warriors sila to ya. Ito kontra na, kamutayaw. At shout out lang sa taga Everkin. Ay, naga-monitor sa aton, no? So, thank you, Gid, no? Thank you, Gid. Okay, no? So, dugay-dugay masugod ang ato sa fourth quarter. Uti daw hindi kita kabalo ni tay, no? Kay iti sa mga daing last 2 minutes, dire tayo mabalaan. Magamamo, baylo-baylo. Laniti, ini ba this ball game man ni Japon kung si the late Sir Dudong Bascon pa, no? So, mayo lang kapag pumating sa mga viewers nato sa Facebook, no? So, kung kapag kita ka mo video, hindi kami maka-flash na sang live gidla, no? Nga video. Anyway, gina blow by blow man namon ni tayo kali. No? So,
Subong, no, mga kabanan, Warriors, ara ang momentum, no, sa Golden State Warriors. Considering ati ila home court subong sa Chase Center tayo sa San Francisco, California. Ano na, back in a ball game, no? Sa mga kabanan, si Coach Steve Kerr, no, gina-interview subong, no? So good na ta, no, sa fourth quarter na tayo, bola na sa Golden State Warriors, no? Ano na, no, si Jordan Paul, no, na, boy tres, wala sa mulod yung mga kabanan. Oy na, ano nga daw ginasayang, abi guro masulit tayo, no? Pinsan na guro kung masulit, kadayon eh. Okay, so 11 minutes and 47 seconds na bilin sa fourth quarter. Oh, Derek White. White. Nagpenetrate, ginpasa sa kay Tatum sa tunga. Mailando, tayo lang ma-intercept ni Kevon Looney. Tatum against Looney. Oh! Uy, wala sumunod niya, no? Mga kabanan kanugon. Ano na, Andrew Wiggins sa kadalasang bola yung mga kabanan. Wiggins. Oy! Joseph Douglas. Sulod mga kabanan Wiggins 74-77. Tatlo naman na banse sa Warriors subong. Ay, why si Stephen Curry, no? Ara, gapong ko si Curry, no? Jaylen Brown to Horford. Balik sa kay Derek White. White. Katawhay, nagaboy tres! Wala! Ay, sumulod, no? Ito si Wiggins sa dalom, no? Si Coach Steve Kerr, tayo basta sugod for quarter, do pila naka-game, why niya ginapasulod si Curry, no? Yes. Oh, ano na, Wiggins, saboy tres naman! Why sumulod? So, Brown. Brown. One-on-one. Balik sa kay Tatum. Tatum, nag-isol. Balik sa kay White, nagaboy tres! Wala! Tumba si Green tayo, bungguan ni Tatum. Rebound by Kevon Looney to Green, to Jordan Paul, yung makabanan, no? 10 minutes and 31 seconds sa fourth and final quarter. Okay, Jordan Paul sa gapo nagadala bola. Oy, nakakita, ligwa yung makabanan, pero may foul. No? So tahom ta nga layup to tayo, way tawo, no? Anon mo eh. Oh. Napwersahan. May free throw, akob shooting ni. May free throw si Jordan Paul. Wow, katawayo. Kung taong tani, kung nagsulod ni, bonus shot naman sa, no? Daw iduhol yan na lang, bro. Why pa? Say, una na boy, no? Makabalang sulod, no? Jordan Paul. 78-74, balik sa apat ang abanse. No, sang Boston Celtics sa fourth quarter, dapat ipakita ginilang pag-agresibo ni nitay kung magluya ni karon. Nagwa si Derek White, nagbulo si Smart. No? Second try. Oy, sulod, no? So 79-74, balik naman sa limang abanse sang Warriors. Yes. Boston ball. Smart. Sa katres na. Smart. Nagpenetrate si Smart. Wala! No, tapal sa makabanan. Rebound by Klay Thompson. May foul against Grant Williams. Foul niya si Thompson, binungguan niya. Katatlo na ni, no? Na foul ni Grant Williams. So 10 minutes and 12 seconds sa fourth quarter. 74-79 ang score. Okay, dapat ma-convert ni kay dako nga bagay ni, no? Kevon Looney inbound position. To Klay Thompson, to Jordan Paul, to Kevon Looney, to Draymond Green, Green against Tatum. One-on-one, no? Sa kay Thompson, naboy tres, makabanan. Gatakilid. Ay sumulod. Tatum. One-on-one against Wiggins. Ogin pilit. Pero may traveling violation. Na-traveling si Tatum. Oh, what a shame. Hoy, an ganiya tayo kung matraveling ka pa mo ning kay hugot-hugot an kaway sa iyang kuan abaw kapilagi sa magtakbo. Pagtumbo niya dapat ikaduha yung tikang, hindi na sa magtikang, tumikang pa siya. No? So, ari na, Thompson, Jordan Paul to Kevon Looney. Balik sa kay Klay Thompson. Thompson sa gapon. Oy, natumba si Smart. Oy, taway-taway si Thompson. Naboy tres! Sulod mga kabanan. So hindi to sa foul ya kay siya man na to yung gabunggo kay Thompson. Natumba siya, no? Mga kabanan. So 74-82. Balik sa 8 ka punto. Tay, nanaulungan ka tay. 8 nga banse. Binaslan naman sila ho. Do kadali man lang sabto. Kadali lang sabto, nagwalo na nga banse. Kabalo ka pumpupons. Ang NBA hindi mo gitod mapaktan mo. Kadasig lang gid sang utang ka gani tay 20 seconds damo pa na iya matabo da iya basta NBA. No?
So amo man ang natabo agina sang pag start gid blas ang third quarter. Oh, nagbulyada. Oh, 12 ang abansi sang Golden State. Nalabot Pila lang ka minutos na 10-0 run sila. Oo. No. Tiyan Ti mo sa na siya. bungo 12, isa man lang 11, oh. 11 points ang na convert sang kwan. Sang Warriors. Grabe, no? Oo. So, tiyan mo na siya. Sige lang Tiyan mo na, wait pa. We have 9 minutes pa. Dugay pa na. 9 minutes and 30 seconds kita Pero bisan 9 minutes pa na bumbopons, bitaha ginaya sa nag-aabanse. Tio, natural sila, kag ang crowd ara pagid sa ilasbong, no? Mostly gid, no? Warriors fans gid to ang nagpuno sang Chase Center, no? So check that this time, no? So Sir Nyox Pandavilla, ti sir na daw nag-obra na ang Warriors ha? Nakuha sang Warriors, nakuha ni Stephen Curry, ang masakit ni Tatum. Ginapilit ang ampang, sila na ni Gampang, this is the worst Gampang ni Tatum. Nakikog nga final. Wala ni sa una gagawa sa elimination. Wala sa paway-way. Ginapilit ang ampang niya. Why sa may nahimo nga maayo subong. Amo man ang natabo kay Curry. Ginapwersa yung ampang yung ginapilit niya. So hindi magwa ang ampang yung natabo sa isang adlaw sa Boston. Sa try kung pilito mo ngampang mo nga ikaw mapdaog, makwarinta ka, maguba ka na, amo na si Tito, magsasubong guba, kada hampang, waay si Tito, mayo pa si Brown, mayo pa si Smart, kay wala nila ginapilit mo, basta pilito mo ngampang mo, maguba ka. Ito mong mayo ni kay si Klay Thompson nga ginampal ko, waay pa ni si Klay Thompson nagpanginit, magpanginit, binimpal yung ngampang, maayawan niya ang sensik ko magpanginit ka. Galing kay Mayo lang kay way mandata ang pag-isitong kampya. Kaso naglain sa first half, nag-experimento naman si Kerr, si Basunod si Guadala. Amo-amo na kami nakatigulang na si Guadala, si Pilit, si Teliwanya Pampang, si Peyton na bata, gipapang naman. Kaya karoon kay Mayo lang, kaya nakabansis mong, kaya at least nakainit na si Klay Thompson. Pag-init na si Klay Thompson, mula yan ang Celtic. Kaya kung mag-init na siya, amo man sila ni Stephen Curry. Daw mga akwang, mga laboy, daw hindi tawo. So, para sa akon, ayaw lang kayo na umpawan, basit sisigin na neto hero dire. Si Wiggins. Si Wiggins, yung hero sa Warriors. Subong. Amo din siya nagsalbar ng Warriors. Si Wiggins, depensa, opensa. Si Wiggins, yung pagsamatan sa Warriors. Subong. Okay. Okay. So, Sige. Laban-laban na. Laban-laban. Okay, sige sir. Salamat ha. Balik kay kita dugay-dugay. Salamat. Okay, sige. Back in the ball game. Ay, pagali. Teka, way pagali. O, sige, no? Standby sa aton nga mga kauturan, no? So, sana silang tanan, no? Si Sir Ero Libuon, Boston ni Sayatay, no? Ngaton nga suki, no? Arina, no? Back in the ball game kita, no? Bula na sang Boston Celtics, tay? Yes! Horford against Thompson to Jaylen Brown. Brown to Tatum. Again, pasa sa kay Jaylen Brown. Nag-fake, nag-apoy tres. May foul. Tres dito na foul. Tres to. Sakit-sakit to kay Ginbunggo. Yung lawas siya sawak sa isa bunggo. First team foul pero why man ni Kwan ah. Wala ni Goro free throw. Jordan Paul. Kay penalty be. Oh, grabing argue. Late tong tawag tay. Late naman tong tawag. Late gani to. Diba si may supo naman to? Base. Aha. Ay, technical si Kwan. Technical sila kay mga argue pa ng ilay ah. Si Kwan, si Paul. Imo na siya mga bansi tayo. Pero base may free throw si Kwan. Ground foul na to, Bumbo Pons. Why kay first team foul pa nila sa fourth quarter. Ground foul ato. That's Inbound why position. wise ang Kwan. Naman. Offensive naman. Si Smarty, amo man isa kwan kay Paul, Jordan Paul. Pero ginwaslikan niya naman niya si ano? Winaslikan niya naman niya si Jordan Paul, tinanggalan mo naman ng isa. Inbound play, gin karate ya. Ang guya. Gaya.
Pagakyaw ya sang kamot ya igong ilong dogin grade yun ay ang ilong ni ni Jordan Paul. Onan. Offensive siya. Araw, kita mo to. Okay Ano na. na, bola na sa Warriors sa Makabanan. Jordan Paul, long two. Makabanan 85-74, 11 puntos ng abanse sang Golden State Warriors. Tay kali. Yes. Smart to Jalen Brown. Nagaboy tres. Wala. Okay na, no? Rebound by Andrew Wiggins sa Makabanan, no? Sa Sinimantinoon. Pasa sa kay Jordan Paul. Bauti mayo nga kuan gini, oh, tira tani si Paul. The tres, no? Pasa sa kay Thompson against sa Al Horford. Thompson sa right quarter court. Dire-diretso ay Makabanan. Assist sa kay Kevon Looney. Oy, why sumulod ya Makabanan? Gatahon kung tali sa tunga pasa. So, Smart. Tatum. Pasa sa dalom. Pasa sa dagwa sa kay Brown. Hurry up, sumunod. Kita kang takang ni Brown, no? So tahon tani to ko gin tiyog pa to ni Looney. Tay makakuha pa to sa foul, no? Tani. Tani kay may malulumpat gito nga player sa Boston mo, nakascore 2. Ano na, no? Jordan Paul naman yung Makabanan. Baway sumulod tumbasa. Rebound Horford. Jalen Brown nag-1. Pasaya sa kay Williams. By 2 foul? Wala. Foul to tani si Green. Tatum. 1-on-1. Nag-turn around. Nag-layup. Wala sa bulod. Sa kay Williams. Foul. Pero sa kay Tatum, may foul na nadaan. Tatum pa lang may foul na. 5 ng foul ni Green. Sabi? 5 na eh. 5 na. Tos ka lang guni. Contact by Draymond Green as Tatum attempts to lay up. Uy. Ito yung matira ni si Kwan. May bonus shot yung Makabanan, no? Primero yung haboy. Sulod. Wala naman. Wala salto? Wala salto. Time out, Warriors! Time out na. No? Puro kontrol ang tanay, ka doon bad-bad, no? So, naimo na lang 8. Ang kabansin, Pero no? may isa pa ka free throw. Golden State Warriors sa Makabanan, no? So, dali lagid, no? Kay the way ginaga-click out. So, okay man to tani, no? Nga drive ni Kwan, ni Jordan Paul, no? So, pero way gisa kakwa sang foul. Taho man to tanitay. Yes. No, kung nagkakwa saya sa foul. So, sinong leading scorer tayo sa Golden State Warriors, no? Pati Ariho, so, si Klay Thompson pa. Naka-18 pa sila ni Andrew Wiggins, no? Si Stephen Curry, may 12 lang, no? Si Draymond Green 8. Kag si Jordan Poole 14 man, tapos si Gary Payton may 11 man, no? Samtang sa Boston tayo ang leading scorer arigid, no? Ang star player gid nila, no? Si Jason Tatum. Pilang score ni Jason Tatum tay? Ate araw? 23, no? So nagpangadua si Marcus Smart nga may 16, si naman si Jalen Brown. Si Horford subong off, no? May 9 points man siya, no? Sorry sa Pekinya si Coach Leo Seralbo. Coach, good morning. Well, Bombopons, no? Sabi ang performance nila sang Warriors sang fourth quarter kinakita na ang ilang mga bench player nag-step up, contribute gid kabangdalan nga kagina nag-close lang to 1 point lang karon gulpi lang sila nagbotyog sang big contribution sang bench player sang Warriors kag ang sa pekto nagkulapso man ang ilang offense dang wala na maayo ko convert wala ka sulolod ang ilang shot. Bro, it's still manageable considering nga daw malawig-lawig pa man ang ginutlo. So balantayan natin ini kung hindi nila mabadbad last 2 minutes or 3 minutes, definitely iagin isang Warriors Sige, no? So balikan ta kada dugay-dugay, Coach, ha? Salamat gid. Salamat. Sige, Bombot. Okay, no? Si Coach Leo Seralbo, no? Sa Didir Makabanan, dire sa aton sa Liga Palatunton. Sa nagasinulod, bala di tayo, no? Sa aton nga live, thank you gid sa pagsulod, no? Masulod sila dito, tapos makomento naman sila tayo, no? Nga thank you gid kuno sa live, kay daw radyo, Japon. Sige, hindi na ko ma-speaker, kaya na-speaker ko na nang ginatay, no? Kaya ko ipagawa mong video, no, gani? Amo gani, ano kita? Why ka naging kamo sang lantawon? Kami makita. Why naging kamo sang lantawon? So, may mga restrictions sa Facebook, kumbaga, no? Amo na siya. Aton,
Di na ta magdulo sila kay bani sila way kabalo mo. Oh. Inuyag ta sila nga inform. Oh. No, kung full nga video ipakita namon diri may restriction sa Facebook, madula nagay kami tayo yon. Mo nang ginahalungan man namon. O sige, no? So, kung nasumuran ka mo na sa itsura namon ni tay kali, pwede ka mo paigad-igad da. Oy, No? hindi Dito ka- anay ka mo sa dalom lumboy. Kag hindi kin mahimo nga masumuran ka mo sa amon tsura. Kaya pagkakita yung sa amon niya, makadlaw na ka mo. Baba, galit tayo doon, mga clown kita tayo na. Hindi, makalilingaw kita yung Bumbo Pons. okay. Makalilingaw Okay, kita. sige. Oh. That's why nga ari kita dire para magatag man sila sa kalingawan. Oh, damo gidyaw. Oh, troll. Oh, live ka mo na bla nga ipakita nyo kung hindi ka mo pa i-block sa Facebook lang tawon ta. Oh, si Thompson 10 points, Wigan 18, si mga double digit ng ila puntos si Tay. Yes. Stephen Curry 12 do nag-off sa subong. Oh, so masulod din ni si Curry, no? So we have 7 minutes. Oh, and 44 seconds. Last throw ni Kwan ni Tatum. Sulod Japon Sulod, Bumbo no? Pons. So, pito na lang. Pito na lang. Ang abanse, no? So, gamay na lang na, no? Inbound position, Wiggins to Payton to Curry. Curry against Smart. Oh, so 15 seconds sa shot clock yung makamanan. Si Wiggins naman sa right quarter court to Kevon Loney. Guanay sa kay Curry to Wiggins. Wiggins for the drive! Layup! Wow! What a layup! Tahom-tahom sa to. Tahom, no? Daw nagalupad lang siya. Daw may pakpak Daw si siya. Superman siya eh. Daw may pakpak si Wiggins, no? Yes, so mula sa Boston. Smart to Jalen Brown. Brown against Payton. To Tatum. Tatum 1-on-1. Yan pasal sa kay Smart, nagpalawa ay yan pasal sa gwa sa kay Tatum, sa kay Brown na agaw. Agaw, no? Ni Thompson niya makabala sa Semeton. Thompson 1-on-1 against sa kay Curry, no? Nag-attempt sang tres gin pakalma, no? Siya ba si hindi magsulod? O ari na Curry, nakabuhi ang makaban long two ay sumalod. Brown. Ginaboy na lang to, no? Alang-alang man to, Smart. Plus star naman to sa. Oh. Smart to Brown. Brown, nagpenetrate. Naagaw naman. Black man ka ba na, no? Ni Kevon Loney. Loney, pasa karon ni intercept ni Klay Thompson. Thompson. Oy, 6 minutes and 20 seconds. Curry, naboy tres! Why, sumalod? Kuha sang Boston ng bola. Smart. Smart ang nagadala sa bong. Against Wiggins. Oh, balik sa kay Horford. Balik sa kay Brown. Brown, nagpenetrate. Oh, dutay naman matapal. Tapal again. Pero na-convert sa ulihi. May foul na kuno sa dalawa. Why to mas counted, no? Kay unang foul. Ground Curry. foul naman. No? Si Curry naman. Why gid madudla si Brown, no? Penetrate gid siya. Tapal man Japon galing kay nakuha yang bola. Third no? personal foul na subong ni Stephen Curry. That's great help by Oh. on the first shot. Na foul na sa dalawa. Yan, That may have So, inbound play, Tatum. been continuation. Against Wiggins. Nag-fade away shot. Kabos. Airball. no? So, rin na turnover na, no? Sa Boston Celtics ba, Tikanugon. Curry, bola naman sa Warriors subong mga kabarang. Ginakalmahan ng tawo. Again sa kay Tatum. Curry, pasasagwa sa kay Andrew Wiggins. Wiggins against Horford. Oy, 100 Wiggins. Sulod mga kabarang. Grabe! 78-89. Hook shot ato. 11 puntos sa Brown, 25. nagsulod naman si Brown, nagpenetrate. Oh, may foul si Gary Payton. Uy, ginpilit gini Brown, no? Grabe, no? Ari si Tatum mo, taho man tani tayo, no? Fade away ako, ay nagsulod, no? Grabe, no? Mag-step back sa tayo, Layo na dahil ang layong distansya bantay doon sa iya, no? Ano si Wiggins, oh? One hand. Oh, primero nga boy ni Wala. Brown. Wala salto. Solid, no? Wala salto. So, 79-89, 5 minutes and 28 seconds ang nabilin sa final quarter. Pulo, pulo. Pulo abanse, no? Sang Golden State. Second throw. Wala gid Sumunod, nga no? as Doon in wala sa gid. gid. Oh, so daw ka-tense na sila, nervyos na sila tay. Pulo na banse. Oh, Stephen Curry, oh, tumba si Smart, no?
mga kabaran. To Kibon Loni, bounce pass outside ang bola. Nasipaan ni Williams. 79-89, 5 minutes and 15 seconds sa final quarter. May 14 seconds sa shot clock sang GSW. Ano, inbound possession. Kibon Loni. Ato Peyton. Thompson, nabuhay 3, way sumunod. Tiyog lang ang bola. So, nakuha ni Titom ang bola. Titom, against Kevon Loni. Nag-penetrate! Hoy! May foul naman. Dumaurot gini sila tanan foul mo. Foul taniya. Amo ning ka-delayed tayo ang puro foul. Kung wala itong mga foul, follow up gini Williams. Kaya si Tatum nag-drive, kasunod si Williams, kag si Horford, ano kada, mga rebounder ni. Puraw na tanan. Tagas. Primero nga boy. Uy, kabus! Ay, nano? Nano si Tatum. Ano daw na kuhan gid siya? Ano nakuhaan gid siya pulso? Kalma, dugay pa. Lawig pa ni tay. Lawig pa. Gwa si Loni. Sulod si Green. Okay. 5 fouls niya si Green? Si Green niya, 5 fouls na pa. Graduaton gid nila. Pag-graduaton gid nila. Ikadua nga boy. Why man yapon? Ay, nano ini. Daw malain aw. Daw lain yung pati mahanaw. No? Bola sa Warriors mga kabanan. Minto sa Warriors, Stephen Curry. To Gary Payton. At to Damon Green. To Curry sa painted area. Taway-taway yung tira. Duway na sa gani nagtumbo tay. Sulod, no? 79-91. So, 12 puntos. Nag-12 puntos ini nga bansi, ha? Hasta na sa guayang gwardiyanay ni Green kag ni Tito. Hasta sa guayang gwardiyanay pagid niya. Sino na? Si Tito kag si Green. Tinga, Bisan sa guana sang court, hindi niya ipapasyuton si Tito. Ang iya man na iya, mas pabor gani na kay Tito tay nga, Paulo niya si Green para magwa na. Lima na ning iya foul. Ang obra man yan ni Green. Dinaasar yaman si Tito. Amo nang siling ni Amo nang siling ni Sir Nyok siya gapang intimidar naman siya. Nya intimidaron niya guba gid ang pang. Nugay kada kay Tito, duwa bla ka free throw ni Tito mo ay nagsulod base ikaw ukpan na karon. Dugangan mo pagid ya. Amo naguro isa man sa mga faktor ang pumupos nga si Tito. Nga daw kung nang pasulod free throw ko duwa free throw ko masamula ka pa di sa akon. Ikaw ko ukpan. Amo to guro pumupos nga daw gintensyon si Juan si Tito. Ando ya ka free throw mo ka imposible na si Tito. Isa sa mga pasulod. Pertine si Tito niya sus. Gakdan gini si Green karon sige habla sige ikaw ko ukpan sige habla. Siya gini kanang mangilam usan tanan niya di malas. Sige, habla pang sa mula. Tapos ikaw sa akon. Di pagloglogan si Tito na yung bato na. So, nagapansin na sila 12. Sakit-sakit na tayo. 4 minutes na lang. Sige. Ari si Sir Nyok. Sir Nyok, ano nang asar naman, nang intimidar naman si Green, sir, Amo na yung kapilya, magpainit sa kontra. Mayo lang na kay ara sa San Francisco. Kung sa Boston, kung kaparay na siguro. Kaparay na na. Kung sa San Francisco. Amo na yung papel ni Raymond. Green, tangga mo. Magpaho, panakit, enforcer mo. Why na siya sa pinta, kung dipinta lang na siya magpainit sa kontra. Mayo lang kay si Wiggins sa init. Kung wala si Wiggins sa init, naglain si Kerry, kaya kinapilit niya niya 43. Budlay na mo basta piliton mo 43. Hindi niya pwede. So nakibot mo nga. Ako na ni Kadugay siya doon. Nakibot ko si Lampak. So ba't si malapit to halos-halos pa cute, no? So sadya niya. Daw laban-laban na niya kay mayong dipinsa Perfect dipinsa si Wiggins, ay perfect dipinsa sa Warriors. Ang kung sino mayong dipinsa, amo na madawang si subong ni ilan na lang ni Mintinar ang 11 puntos, daw laban-laban ni Pro. Kasi manginit pa rin si Kari Dugay. Sige sir. Pwede na lang, bansin na mo. Ari ay araw, tanawao. All naman. Wala naman. Why gina? Parehong sila ni Tito, ngurong ampang, wala gid. Sige. Balik ka sir, balik ka Dugay. Okay. Sige, okay.
Sige, no? Sa inyong responsibility na, no? Back-to-back nga bola ni dawain sa may nakapasulong-subong. Lain na niya. Ang ulihi, may foul gid si Tatum. Nag-push up na si Gary Payton. Nag-push up si Payton. Yung ginasar niya naman na tani si Kuano. Rin na, bola Japon sa Warriors, no? Andrew Wiggins. Uy, nakakita libre mga kabanan. Ay! Solod naman. 79-93. 13 puntos na tayong abanse. Yes, Bombo Pons. Sa Warriors. Okay. 3 minutes, time ta. Oy, dutay pa maagaw. Tatum. Nagaboy 3. Ano na, nag-init na. Balik sa 11. Balik sa 11 ang... Siyam. 11. 11 ang abanse. Ang abanse. Nari na, bola sa Stephen Curry, mga kabanan. Ato Payton, nari Payton naman. Easy basket for Gary Payton. Pinang score yung subong. Pada mo naman yung score ni Payton. Wala na sa Boston time. 13 points na. Foul. May foul to tayo? May foul. Consigre na ma-foul. Fouled out din siya. Graduate siya Asya gid. Kantayan na tayo, congratulations tayo. Congratulations. The celebration, my litson karon. Siya gid. Dawai man gani siya kontak Bumbupons, Ano no? kalayo man saya? Siya na. Wayo nan. Galing ngay pagtupa ni Smart. Sa tiil yan nagtupa. Okay. So, sige lang, taon ta na karon, no? So, grabe si Payton tayo, no? Tagaan mo lang tsansa ya. No? 13 puntos sa subong. Mga easy basket o itaway bala, no? Review subong Bumbupons now. Tiway na, no? Area, no? So, si Kwan subong si Klay Thompson, si Wiggins gid, no? Wiggins naman star player subong tay. No, nga game number 5, no? Sige, no? So 27 minutos sa kaligad sa takna kala sa 11. Sa agad sa ato sa ring pagpanagad. Good morning sa kay Ma'am Lynn o Dokto kag Michael Angelo. wala na chance ang Boston. Lawig pa sara, no? 3 minutes pa. Remaining 3 minutes, no? Grabe puntos ang Wiggins subong ma. 24 puntos na siya Bumbupons. Taga Kansas ni sa gilitay. Kansas. Arkansas. So, may 3 minutes pa kita nabilin sa 4th quarter. Oo. Tracing abanse. Gina-review liwat Bumbupons. Dutay na abanse tayo, 13. Dutay na. 3 minutes pa, ha? Oo, ganit. NBA ni mo. Ginalantaw, gina-review Bumbupons kung may contact si Green. No? Amo to nga nagkuansa, nagwaog naman ang liog ya. First player na to fouled out 3 times in a single finals. Game 1 to 5 ka, tatlo na sana fouled out. Hindi man amo yung yampang no. Pang physical. So may free throw si Smart. Primero nga boy, sulod. Ati sa barba, 83, 95. 12 puntos. 12 puntos. Si Mark Jackson, no? Commentator kag si Jeff Van Gundy, no? Former coach sa New York Knicks. Okay. Sulod na tayo? 11 na, 11 na lang. 11 na lang, no? So balik sa Warriors ang bola. 2 minutes at 57 seconds, no? Nangnahalungan nila di, maka-convert ka sila ni, no? Sa score kay dako-dako ng bola. Stephen Curry, 13 seconds sa shot clock against Derek White. Curry. Oy, layup! Makabanan ni Curry, sulod! Grabe, no? Hanggang paninguha, gitsa. Ginasigurado na. Okay, bola sa Boston, no? Smart to Grant Williams to Tatum. Against Kevon Looney. Nagaboy 3! Kabus! Airball naman! Another turnover. Ati magamunitay. Dama ko na Masibla, no? Dama sulusap not na ni Kwanon, Taklaron. Kaunta takway para danlog Para danlog. Tugabang. Tere na, bola naman sa Andrew Wiggins, no? Against Marcus Smart. 2 minutes and 17 seconds na nabilin. Gina-delay na oras against screen ni Kevon Looney. Grabe si Wiggins. Nagdak-dak makaberon! Wala, iya ka ba mag-dunk sang bula tay? Grabe. Nakalusot lang si Wiggins, no? 84-15 na nga banse. Yes.
Okay, nag-penetrate si Jalen Brown. In foul ni Looney. May foul ni si Looney, pila na ning foul ni Kevon Ano Looney. ni si Wiggins so ay niya ka ba magdunk no? Oh. Sus, dire-diretso iya makabanan. Agay. Kalayo na gid sa kay White siya mo na kuna niya lagi. Believe sa bata ni. Na bayaan niya gid si White. Oh. Uy, igo. Naigo pa si White. Naigo pa si White sa guya. Sa lampos ang wala, igo pa si White. Why ito naguping ilong niya to? O 26 points na siya, oh. Kaya average siya tayo, mga 17 points lang. White. Salon! Si Jalen Brown. Isa lang nagsulod kay Brown? Oh. So balik sa, kailan nga banse? 14? 13. Ha? 13. Oh, sige, bola naman sa Warriors sa mga kabaran. Stephen Curry. Ato Kevon Looney. Ato Thompson. Nag-fake sa 3 sa Boboy Stress. Hoy! Daw ginapatamaan gid nila ni, no? 86-102 yung mga kabanan. Bola na sa Boston, tay. Ara na! Okay! Si Smart nag-layup. Oh, Rina, Kevon Looney. Ato Andrew Wiggins, 88-102. Oh, so 14 puntos sa kabansi sa Golden State Warriors, 1 minute and 27 seconds. Andrew Wiggins, 12 to shoot. Ato Stephen Curry, nag-pick naman sa 3 si Curry. Pero ato sa dalong na follow-up ni Peyton Sulod, mga kabanan, 104. 88-16 ng kabansi, tay. Timay na. Ha? Naglutaw naman ang tugabang. Lawig ba ni 1 minute pa? Oy, di, kay pila na 16 puntos. Ha? Taklaro na kayo, Bumbupons. Oh, sige, no? So, wa ni standing to time, ha? Pila na? 3-2 na, 3-2 no? na. Pag-abot sa ano gani ang game 6 na ton? Sa Biyernes, Biyernes. Pag-abot sa Biyernes, ang game 6 na ton ba? 3-1 ti ara ng Merbio sa Boston ni tayo magkamuna. Sa ano ni? Galing kay ilang court. Home court ni sang Boston, di ba? Oo. Kay Toto 1-1-1 mo. Pero abansi gid ang Warriors kay waiting na sila sa championship mo. Tiyan mo na yung nasiling bala nga ano nga na expression mo, naglutaw ang tugabang sa... Naula naman sa bawas ng tugabang. Naula naman sa bawas ng tugabang. Grabe, no? So, 1 minute and 7 ate, laban na. Ako yata, hindi na ko mag-sugal ni Sangkwan nga mabawi pa sang Boston. Hindi na sila kabadbad. Tatlo kabalik-balik ni tayo tapos ni. No? Hindi, bumupon sa maniyo. Ang game 5, yatagtagin man niya sa Warriors. Kay Tio, no? Kung naging man niya, klarado na niya. Pero, damo na kwanitay, damo yan na nalitukan sini kay nga, abi nila sa court sa Warriors, perdi nga sa game 1. Tingoti nagyamar pang Boston, damo gid na kwanan sini. Nalitukan, no? Muna siling na unpredictable, no? Ini nga mga hampang, no? So tiari na, no? Grabe ang Wiggins, so. May 26 big points sa tay. Or 28 na ni gani guro? 28 na. Okay. Ano na, nagsulod na si Kuano Pritchard. Oy! Ano to? Foul. May mga baguhan na sila Bumbupons. Ano na bench player ta subong tay? Bench player ni sang Boston pinasulod na lang, pinagawa na nagro sa Tatum ni. Pagwa na gani sila ni Kuano? Horford. Si Smart, naman. Si Brown, pagwa na. Si Horford, si Tatum, no? Ariel Horford, manghod ni Horford ni si Horford matsura, si Nesmith Aaron. Si Aaron Nesmith. Si Horford matsura tayo, no? Wala salto. Wala gidya. Alas 9 kita Japon sa Biyernes, no, tay? Yes. Alas 9 kita Japon. Okay, Sulod na, no? Sulod. Ang Aaron Smith. 89. 89-104, no? So, balik sa 15 puntos. Sino naman no? Number 1 si Leo Damion. Damion Lee. Si Damion Lee gali, no? Damion Lee for 3! Oy, why tulad? 50 seconds na. Nabilin. Muna. Tapos ka. May 3 mo sila, Wala man, sumunod. Oy.
Nano ni dinos mo anay na tayo. 37 seconds ang nabilin, ha? Hindi mo na naton si Coach Leo kasi si Sir Nyox, ha? Pungko naman si curry Thai, no? Makaon na tan ni chicken curry Thai. Kaya nagdaog na sa... Ay, 14 puntos. Si Jordan Paul kag si Wiggins, talaga. Sabi niya, pre, doon niyo kung pati mo tong akon nga dunk pre mo. Istorya si Kuano. Okay, so ikaduhang free throw sulod. May pang mga bench player tanda sa free throw. Are na, no? So, buo naman no? 0-0 si Patrick Kuminga. Si Kuminga. Jonathan. Jo, musta ka Jo? Jonathan Kuminga. For the drive, wala. 18 seconds na tayo. Si Luke. Uy, nakaboy pa tres. Ay na, no, nakasulod 94-104, pulo abanse, no? So 10 seconds, 9, 8, 7, 6, 5, na pulo pa nila, no? 4, 3, 2, 1, 0, time! Series na subong 3-2, abanse ang Golden State Warriors, isa na lang kadaog, waiting na sila, no? For championship. Ang final score. Pila final score tayo? 94-104. Sino yan best player ni laban-laban? Wiggins siguro, no? Si Andrew Wiggins siguro to. Oo. So, balik ta sa TD Garden sa Kwantay? Sa Biyernes. Oo, Biyernes. Grabe nga babad ni Kwan sa 48 TD hours si Tay. Grand Arena Garden. Sa 48 hours nga hinampang. Ang ginampang ni Tatum 44 minutes, gid kag ni Jaylen Brown 44 minutes man. Grabe ba? Duwa lang ka minuto sa puway nila. Grabe, no? Oh, sorry no? Si Andrew Wiggins gina, no? Ang best player of the week. Si Coach Leo Seralbo. Sekta na yung final nga resist, no? Ni Coach Leo. Coach, congratulations gid sa Taga Warriors. Well, bubupons no panginpulahan sa mga fans gid sang Warriors. Give it to them kay nakita naton nga ang momentum gid man sa ila ara gid man considering this is a crucial game kay advance ka 3-2 Pero ang akon pa nagupnog sini nga magbalik dito sa Boston kung pangin matyan gini sang Boston. So definitely we will go to game 7 bubupons. Ang ginpakita sa mga performance sang Warriors kinanglan the same performance na ang ila ipakita kung magbalik na dito sa home court sang Boston. Pero siling ko dahan ining Boston hindi gini magpasugot. Maila gini ating wahaan kag panginmatyan nga matay nila ang series nga mahimo nga 3-3 para mag-game 7 kita bubupons. Mo gani tigaling kay mo na no ang tension na sa ila dala nervyos no. Basi pitik sintas mag-champion pa ang Warriors to sa home court sang Boston. Yes, this is still unpredictable no kay may game 6 pa kita. So ang game 6 ni magadeterminar ni who will be the champion in the NBA Finals for the year 2022 Bumbupons. Okay, sige Coach. Anong mas mayong himuon no sa Boston ni Coach Udoka sa Biyernes? Well, himo gid sila Bumbupons sang adjustment when it comes sa depensa. Kay kung kaisa no wala sila sang switching. Pag nakalusot wala na sa nagasalod nga tao so libre gid makaliap makashoot. Tingnan na mga hambal kung may switching movement din sila especially kay Steph Curry kay malusot gina saya gapangita makita ko permi gapangita sang screen nga mas screen si iya para may open shot sa so kinang kun sino malapit nga tao ganon gid sa kag depensan kag do i-double team nga mapayungan mo gid as much as possible mga 6'8 man ipadepinsa mo sa iya agud to nga malaba ang kamot may gasablag sa iya nga bisyon nga hindi niya makita. Ang ring makikita lang ni siya ring niya mahaboy din sa bisan natakilid mo. Ikalayo pa kasi nagawak pa. Bisan off balance shot ya siling ko hindi na niya gani nga siling lagpat ng tira niya tan niya sang tao manggabanda pa kagasulod mo bumubons. Okay. Coach, sa iniblaw, mangkot lang ko, no? Ikaw bilang isa ka coach, ang pagbabad di kay Tatum kag kay Jaylen Brown in 44 minutes, di kun sipon ta 48 minutes ng hampang, duwa lang ka minutos ang pahuway nila. Is it okay para sa although tod makabig nga mga star player ni sila,
sa pagbabad ni Coach Uduka sa duha ni tag 44 minutes gid ang ilang hampang? Well, bumubon as a coach, hindi siya advisable. Bisan key player pa na sila. Kaya nga, hindi na sila yakarabaw. Although nga mga hubin pa ni sila, 24, 25 ang edad. Pero gakinangla sila sa paway. Kaya kung kapoy ka na, nag-aapekto ina sa imo man pulso. Siling mo siyot na gali kay kabos. So, kinanglan papawayon mo gina siya 2 to 3 minutes, 5 minutes. Kag ibalik sa kay si Dion mo na pilit. Siling ko nagadikta kung kapoy ka na ang stamina nag-aapekta man sa performance mo umupon sa patag sa basketball. Okay. Sige, at least bisan paano ba basi maka-adjust man diri ang Boston no by Friday sa bulon. Kita liwat coach. Thank you. So, And good morning. Kita bumupon sa Birnes. Bantayan ninyo, mag-cover kita play-by-play in NBA final. So, ini ang inyong sports analyst sa Kanginan, Leo Giraldo para sa mga bansang ng Pilipinas. Consistent number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bumbo. Sige. Kompleto Ricardos ni, no? Mga panakot, ingrediente ni Coach Leo tay kompleto gid. Salamat gid no sa kay Coach Leo Giraldo, no? Sa piklinya si Sir Nyox Pantabilyate. Sir Nyox do nag-sakto gid ang imong forecast, sir. Daw last game ni kay kamatutuod lang depensa sang Warriors ang Salmar sa second half. Perting depensa nila. Tagang hero siniya si Wiggins. Karon may mananabalaan naman ni Stephen Curry na hindi gid man gali sa Superman. Pareho ya si Jordan adlaw gabi unto ya Jordan gahanot. Ya karon nga game ayo bisa siguro nga nuton nga nuton pareho sa kay Tito pilit hindi by 16 puntos lang siya ayo lang kay nag-init ang iban nag-init si Wiggins nag-init si Clay Thompson ayo man kay nag-init sa uli kay unay na si Thompson kumbuyan mo kay ang iban nag-agree niya pang-depensa. So, ang guaya sini, ako prediction sa Boston, padaog ang Boston ng Celtics sa Boston para nga masadya niya ang last game. Ang last game ni 7 game. Kay ang depensa sang Warriors sa second half, hindi man magwantay. Lado kayo. Ay lang gani, ipapaway magindila si Curry sang primero nga close sa kampa. Kay lado kulang ang depensa ni Curry, kay gamay siya mo. Pero ang nagbulo siya yate si Payton dako man naghanot si Payton si Clay Thompson naghanot man so labanan niya labanin sa 7 game ang daso ni Boston man madaog sila palugar hindi rin siya magpapil dito pero sa 7 game balik naman San Francisco madaog naman ang Warriors depensa ang solusyon niya kung mapunggan mo ang hambal sa talan simple lang punggan mo si Curry madaog ka hindi manggalia mo. Kaya punggan mo si Curry, malusot si Wiggins. Masulod si Clay Thompson. That's why ang Warriors hindi gali isa lang katawo. Amo nang message karong gabi. Kasi maglain si Curry, kabalik lusot si Wiggins. Kasulod si Clay Thompson. So hindi gali pwede nga. Amo nang solusyon pwede rin mo. Pero sakon mo si Curry, daw ka. Hindi na mo. Sapon mo si Curry, para pa Thompson, para pa si Wiggins. Mahal, ang dasong nga kontrata ni Wiggins, tagalumapaw na ang balayran. Tagalumapaw na ang support ni Wiggins. Kaya kita niya si Wiggins sa outstanding mo. Salamat din sa inyo na. God bless. Tutorial lang taliwat sa weightlifting, bago lang ko din nagabot. Gold medal naman to. Sige. Lang yung gold medal ang weightlifting. Basta weightlifting, sumong yung gold medal. Daw mayo man sa kaluoy sa Ginoo. Praise the Lord. Daw wala kami ang problema sa weightlifting. Sige sir, thank you kid kag may aga dira sa imo. Salamat man. Kagabi na dia sa Amerika, Las City. Yes. Na dia sa gabi. Okay, salamat. God bless. Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang Bacolod. God bless ang bagong nga mayor kag mga konsyal. Sabi ng anak ko na si Kalaw. God bless everybody. Salamat. Basta radio. Bombo. Okay, sige. Salamat no sa kay Sir Nyox Pentevilla. May mga extra na sa layatay no. Sabi nga aton nga man list mo Coach Leo kay sa Sir Nyox. Balanta na tong iya ang katapusan niya.
Ay, iba niya mapasaka, mapanubo. Sige, no? So, about si Carrie, sa iyang kwan, no, nga career, since 2018, the first time ini nga way sa naka 3 points sa bilog yung hampang, way sa kapasulod 3, no? Sa bilog yung hampang, no? Sige lang. Anyway, importante daog madati. Tayo ito, bawi ang taga Boston. Sa Boston, sa Biyernes, dito naman ito sa TD Garden Arena sa Massachusetts. Tayo, salamat, Ged. Yes, Bumbo Pons, no? Kitanay naman kita sa Biyernes ang aga, alas 9 ang takna. Igadulong naman namon ni Bumbo Pons ang matabo dito sa TD Arena sa TD Garden. TD Garden sa Massachusetts, no? Bantayin nyo naman kami, no? Kutob sang wala da sang kwan, pamati sa amon. Kay dira namon idulong sa inyo ang nagakatabo dito sa TD Garden Arena. Okay. Sige, no? So, salamat, Ged. Si Taykaling aton sila nga partner dire ano sa bahin sang aton nga cover. Sige kita luwat sa Biyernes ha. Standby na kamo sa masunod nga panatuntunan ang bombohanay sa Udo. Salamat sa pagbayopod at pagpamati pa ini si Bombo Ponce Espino para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan